Mina olen Anette Remmel, esimese kursuse tudeng ning täna õhtul inspiratsioonisüsti õhtujuht. Inspiratsioonisüst on Eesti Arstiteaduse üliõpilaste seltsi 30. juubeliaasta avapauk. Ja selleks, et ajas tagasi ei rännata, oleme kutsunud siia kolm imelist külalist, kes on siis seltsi erinevastest kümnenditest. Tere tulemast tagasi Tartusse! Alustades lähedale kõige kaugemast otsast, istub minu kõrval Ivo Valter, kes oli siis EAS-i esimene president ning ühtlasi ka EAS-i siis algataja, üks algatajatest. Järgmisena istub meil siin Kristiina Ojamaa, kes on peaaegu 10 aastat hiljem Ivost oli EAS-i president, ühtlasi ühesõnaga, Kristiina Ojamaa tegeles väga paljud asjade seltsis ja üheks kõige suuremaks saavutuseks, mida nüüd hilisemad seltsikad meil loevad, on IFMSA peaassamblee korraldamine Pärnus. Ning viimase avaväärse külalisena on meil siin Sirli Saar, kes oli siis vähem kui 10 aastat tagasi EAS-i peasekretär. Nii, aga kallid külalised, mis tunned tagasi Tartus olla? Väga mõnus, külm, see briketi ja niimoodi kivisöö ja siis sellise suitsune lõhn, see kartud selle jahedusega nagu vanasti täpselt samamoodi. Täpselt samamoodi, võin kuulda. Hea kodune tunne, ma kujutan ette. Aga et kuulajad natukene rohkem siis kurssi viia, annan teile natukeseks saaks sõna, et saate rääkida, mida te praegu tegelete, millega te praegu tegelete, millal te lõpetasid Tartu Ülikooli arstiteaduskonna ja millal te alustasite näiteks? No mina tegelen põhimõtteliselt inimkatsetega. See on mu põhileib ja oma erialalt ma olen reumatoloog. Aga ja reumatoloogi vastuvõttu teen ka ambulatoorselt, aga põhiline töö on mul inimkatsete tegemine. Et katsetan uusi ravimeetodeid ja uusi raviviise ja erinevaid meditsiinivahendeid ka. Väga okei. Ülikooli lõpetasin ma eelmise sajandi lõpupoole. See oli 1992. Astusin sinna 84. aastal lõpetasin keskkooli või nüüd täna nimetatakse seda gümnaasiumiks. Ja mul läks natuke rohkem aega, kuna ma pidin 2 aastat vahepeal õppima relvandust Nõukogude armees. Ja selle juurde külaliselt me tuleme veel tagasi. Kunagi ei saanud kõik arstiteadus üliõpilased vabastust kaitseväest. Kuidas teiega, Kristiina? Mina olen praegu onkoloog ja olen siis Ida-Tallinna Keskhaigla onkoloogiakeskuse juhataja ja üliõpilane olin ma viimati veel tegelikult aasta tagasi, siis ma kaitsesin oma doktorikraadi, et siin samas Tartu Ülikoolist enam-vähem täpselt aasta tagasi. Et päris selline üliõpilase tunne oli tegelikult. Aga igapäeva töös jah, ma tegelen patsientidega ja korraldan ja asjad on ja õpetan üliõpilasi, residente ja mõnikord tulevad ka tavased õpilased ja aitan neil siis igasuguseid loovtöid või teadustöid teha ja kõike seda. Et meil on ka haiglas on EAS-iga ja üks projekt on olnud koos mitu aastat, on siis nii-öelda see teadusprojekt või teadusartiklite kirjutamine. Minu mõelest eelmine aasta siis üks oli siis, mis mina siis aitasin teha, et see võitis meil siis, sai siis nii-öelda top 3 hulka, et sai siis auhinnaga väga tore. Nagu näha on, siis meie aktiivsed seltsikad on ka pärast seltsi olnud väga aktiivsed. Ja Sirli, kuidas teiega? Mina olen resident, olen erakorraliselt sünni 4. aasta resident. Minu põhibaasiks on praegu Eesti suurima haigla põhjast regionaalhaigla. Ja nagu EAS-ist on selline aktiivsus sisse jäänud, ega siis 1,0-ga töötada ei oska. Teen EMO-s lisavalveid ja lisaks käin ka siis Paides kiirabi sõitmas, mis on Tartu kiirabi üksus. Aga selline maakonna kogemus ka, et tahab, kuidas inimesed väljaspool suurt linna elavad. Annab hästi palju juurde ja kindlasti see kiirabi üks suur võlu on, et peksid vaenud ja peksid tõusud ja looduskavad kohad. Ülikooli ma astusin 2010 ja 7 tundus sõike ilus aasta, et ma käisin 7 aastat ülikoolis ja miks 7, mitte 6 või oligi suuresti tegelikult EAS ja ka siis sealt Eesti Noorteühenduste Liit ja vahepeal kuidagi kõike muud oli nii palju, et oli vaja natuke üks hetk siis
aeg maha võtta ja teha natuke muud asju kui õppimist ja niisugust sotsiaalset aktiivsust rohkem. Just see juhatusaasta siis ma võtsin akadeemise. Ja arusaadav, ega seltsiga need, kes lõpetavad 6 aastaga, nad on kas püsti hullud või neil on ikka väga-väga kindel siht ees ühe koha pealt. Aga täiesti arusaadav. Olen ka mina mõelnud, et võtta aasta vabaks ja minna kas või välismaale siis välisvahetusse nii kauaks, et korraga seda teha on suhteliselt keeruline. Aga kallid kuulajad, selleks, et tunda ennast rohkem õhtu osana, mitte vaid kaugelt siis vaatlejatele, oleme loonud sellise platformi nagu Slido. Selle leiate tegelikult seal samast ekraani pealt alt nurgast, kui ma ei eksi lausa paremalt. Ning teil on võimalus sinna esitada küsimusi. Kui te näete, et seal on mõni küsimus, mis teile väga-väga meeldib, siis saate sellele like visata ja siis on suurem tõenäosus, et me sellega või auväärsetel külalistel küsime. Võt nii. Aga liigume edasi, seltsi sünniga. Et 1929. aasta oli siis üsnagi sündmuste rohke ja tähtis Eesti Vabariigile või no Eestile, siis eriti tähtis on meile see seetõttu, et sel aastal algatati siis EAS selts, ehk siis sellel ajal tuntud kui EAUL, ehk siis Eesti arstiteadus üliõpilaste liit. Ja väikeses liikumises kasnus just maa kiiresti siis välja üks rahvusvaheliselt tunnustatud organisatsioon. Kuidas lumepall veerema läks juba? Lumepall läks veerema sellest, et olid niisugused väga kiired muutused ühiskonnas ja piiride avanemine hakkas toimuma. Ja meil hakkasid tekima esimesed võimalused liikuda nagu üle mere Soome poole ja Rootsi poole. Ja samal ajal olid meil nendes ühiskonnas toimuvate muutuste käigus oli vaja ikkagi ka kaitsta nende üliõpilaste nagu huve. Ja meil oli probleem selles, et meil oli ju ülikoolis sellel ajal Nõukogude armee ohvitseri õppe. Ja ülejäänud teaduskonnad said kõik sellest armee õppest nagu 88 said nagu vabaks. Aga millegi pärast arvati, et arstidele, kas see oli mingi siis poliitilise sellise kompromissi koht, et arstid peaksid ikka seda Nõukogude armee koolitust, ohvitseri koolitust saama ja jätkama. Ja see koolitus oli tegelikult üks päev nädalas, ehk tead nagu päris suur hulk aega, mis oleks võinud kulutada sellise erialase väljaõppe peale. Ja läks tegelikult seal Nõukogude armeest ellu läinud ohvitseride niisuguse loengute kuulamise peale. Ja noh, rivi ja nii edasi. Ja lisaks sellele, et sul läks üks päev kaduma nädalast selle õppe peale, oli seal ka oht, et kui selle õppe oleks läbi tehtud, oleks sa saanud ohvitseri kutse. Ja mina, kes ma olin juba 2 aastat olnud Vene armees, mul oleks täitsa olnud veel võimalus, et mul oli võimalus siis minna uuesti, saadetakse mind ohvitserina veel kord armeesse. Et seal oli nagu veel lisaks selline täitsa natsionaalne hirm taga, et see oleks olnud ikka liimisliik. Et sealt hakkas tegelikult selline arstiteaduskonna üliõpilaste esmane selline organiseerumine pihta. Ega ei olnud selle kellegil mingit mõtet, et hakata mingit seltsi looma või edasi. See on ikka väga praktiline võitlus. Siis need teised üliõpilised teistes teaduskondades, kes olid juba nii-öelda tulemuse saavutanud, tulid meile appi. See olid ajaleheartiklid ja töösõnaga. Seal käis ikka päris niisugune tummine poliitiline võitlus. Ja selle nii-öelda poliitilise võitluse najal, mille me siis võitsime, kogu see ühiskond ju arenes samal ajal ka edasi ja sellel nendel päevadel või nendel kuudel ei olnud veel teada, kas mis juhtub sellest Nõukogude Liidust ja mis on meie Eesti saatus. Siis oli veel nii-öelda täiesti Vene aeg ja sinimustvalged lipud olid juba välja tulnud ja nii edasi. Ja oli selge, et mingid muutused võib-olla toimuvad, aga ega see risk, et see keeratakse kõik tagasi, oli päris suur. Aga meil olid ühesõnaga siis niisugused sidemed omavahel tekkinud, kes olid sellised aktiivsemad kujud. Ja selle kujude nii-öelda klubina siis me hakkasime lisaks sellele, et see sõjalise võitlus oli läbi saadud, hakkasime siis muud asjadega tegema.
Ja üks praktiline selline väljund oli siis esimesed üliõpilased olid juba rektorite, Helsingi ülikooli rektori ja siis Tartu ülikooli rektori vahel oli mingi leping, kus siis kaks arstiteaduskonna üliõpilased said 6 kuud õppida Helsingis. Ja kui see täna tundub, no, võib-olla hakatakse naerma selle peale, siis sellel ajamomendil oli see no, tohutu niisugune sõnaga au ja saavutus, kui see sinna üliõpilaseks sai. Lisaks sellele, et sa said siit nõukogude süsteemist nii-öelda välja ja lääne poole oli lisaks sellele, et need õppimised ja haiglad sa nägid, kuidas tegelik elu käib, mida sa olid ainult televiisorist, võib-olla Soome televiisorist näinud, et siis sellel lisaks olid juba stipendiumid ja seal olid ju põhimõtteliselt nagu põnevad lood, kuidas 10 marga eest toodi enda kuu aja söök siit Eestist, sõideti, peeti pidusi ja nii edasi, et seal olid niisugused väga tormilised ajad. Ja selle aegate siis nii-öelda najal me siis nii-öelda vaidselt kasvasime. Sealt, et üliõpilased tõid tagasi selle idee, et võiks hakata korraldama seda üliõpilaste suvekoolitusse või suvevahetus. Ja siis oli juba reaalne vajadus, et meil oleks ikkagi ka selline organisatsioon, mis on nagu ka tunnustatud selles mõttes, et tal on oma nii-öelda pangaarved ja nii-öelda põhikivi. Ja, aga selleks ajaks oli ka see nõukogude võim juba siis läbi saanud. Ja ma arvan, et see registreerimine toimus kuskil kas 90. aasta lõpul või 91. aasta alguses. Ja, et selleks ajaks oli siis nagu juba nõukogude võimu nii-öelda lõpp käega katsutav. Ja üks jah, põhjusi, miks see selts nagu ka organiseeritud ametlikult sai, oligi see, et nendel Rootsi ja Soome üliõpilasorganisatsioonidel oli vaja konkreetselt partnerid, kes oli mitte nii nõnda kaks üliõpilas kuskilt Tartust, vaid kellel oli ikkagi nii-öelda mingi organisatsiooni nii-öelda tugi taga, kuigi see tugi oli võib-olla ainult tõesti see tempel, millest ka ennevalt see juttu räägitud ja vestetud. Ja see esimese selle koosoleku ikkagi noh, nii-öelda nagu demokraatina, nagu ma olen, siis ma ikkagi organiseerisin päris niisuguse koosoleku, kutsusin oma sõbrad mõttekaaslased ja siis sellest sõjalise võitlusest pärit need kaasvõitlejad. Kuski uude anatoomikumi me tegime kasutamise koosoleku, võtsime vastu põhikirja ja siit see siis sai see algus ametlikult nii-öelda, et meil on ikkagi täiesti oli, ei olnud päris põlveotsas tehtud. Ma arvan, et seal koosolekul oli üks 40-50 mõttekaaslast, kelle me siis suutsime sinna kokku saada ja hääletasime ja noh, kuna ma ise kõike seda organiseerisin, siis ma pidin ise ka presidentiks hakkama ja nii edasi, et noh, et midagi teha ei olnud. Ja see väga vabavaliliselt ei tulnud siis presidentiks astumine. No, seal oli ka veel teised, et enamus inimesi olid ju, teised üliõpilased olid kõik seotud üliõpilasseltside organisatsioonide taastekega. See oli niisugune teissugune liikumine, kus siis need vanad üliõpilasseltsid ja organisatsioonid hakkasid ennast taastama, nad said hakkasid oma maju tagasi taotlema, tekisid need lähendel põgenenud nii-öelda vilistlastest nende organisatsioonidega niisugused sidemed ja seal tekisid sellised ka võimalused neil reisida ja neid toetati ja nii edasi. Siis meie selts oli selline metsikute nii-öelda kant, kus me siis, kes me pidasime seda natuke, ütleme nii-öelda sellest seltside sellist tormilist tormumist sellesse seltsidesse tagasi, pidasime natuke selliseks mis võib-olla natuke tõusiklikuks või me ei arvad, et see oli niisugusel eetilisel ja sellisel altruistlikul motivatsioonil, siis meie lõime oma organisatsiooni nagu sellist katusorganisatsiooni, kes liidaks kõik üliõpilised kaasaartud metsikud ja see oli niisugune natuke teistsugune maik sellel asjal ka juures, et me ei tormanud kellegi välisviislaste nii-öelda sõprussidemete manu. No, tegelikult see välisreisimine ja need 2-3 üliõpilast, kelle me siis igal suvel saime sinna Soome Rootsi saata, siis see oli tegelikult ka ikkagi väga vahva niisugune väljund, et inimeste jaoks, kes sõitsid.
kus mind said. Aga nendest 45 seltsikast ja mõttekaaslast, et kui palju nendest üldse aktiivsed olid? No see oligi see, et sina tegid seltsi ja siis see, no, seal oli mõned veel, seal oli 3-4-5 inimest ja me kasutasime ära neid inimesi, kes siis olid juba saanud sõita või kes siis me neid moraalselt nii-öelda töötlesime ja ütlesime, et teil on nüüd nagu ka mingid kohustused ja väga seal kõdagi nii suht hullu ka ei olnud. Et noh, palju seal sellist nagu uudiste kanaleid nagu teil siin praegu, kus need info, e-mailid tulevad ja tegevused ja mitmed valdkonnad. Ega alguses meil sellist asja ei olnud. Meil oli ikkagi noh, tegelikult nagu, ajal kui meenutada, see oli ikkagi nagu, ka nagu talongi aeg ja asi oli tähtis oli see, et üldse ellu jäid. Et meil anti ühikas vist ühika ja vanem või see üle, kes see komandant oli, see jagas sellised talongid meile, kus oli pesupulver, siis mingid söögid ja mõned viinad ja siis nii jõuda. Ja see oli ikkagi selline ikkagi täiesti ikka põne aeg, et ma olen väga õnnelik, et ma olen igasuguseid asju siin elus näinud. Käisime siin samas nurgaud, aga seal oli üks pood, ma mäleta praegu, mis selle poe nimi oli. Väike pood, kus siis need talongid ees sai kaupa ostetud. Need olid tegelikult sellised noh, reaalne maailm, kus me elasime selle ajal. See 1991-1992. Mm-hmm. See oli see, kus see selts alguse sai. Ja lisaks siis oli ju dekaanil, kuna see komsomol ja see nii-öelda kompartei, need olid nagu siis põhimõtteliselt, ta ei olnud päris kohe likvideeritud, aga see komsomoli organisatsioon kasus suhteliselt ruttu. Ja see komsomoli organisatsioon oli nagu tegelikult nagu esindanud meid üliõpilasi ka dekanaadi juures ja nii edasi. Ja siis oli vaja ka tegelikult dekanaadil sellist ütleme üliõpilaste poolselt sisendit. Et see oli ka üks niisugune ülesanne, mis meil tekkis ja kus me pidin käima seal nendel dekanaadi koosrekkuudel, siis oli dekanaad veel seal ülikooli peaoone taga ühes tiivas. No ja see oli ka ikkagi suhteliselt, aga vahest ikka küsiti mu käest ka midagi ja siis ma sain nagu kaasa rääkida. Ja muidugi mõned aastad hiljem läks see asi nagu see õppetöö ümberkorraldamine läks nagu tõsisemaks või selle mõttes, et tehti internatuurid ja residentuurid ja kui me lõpetasime ülikooli, siis tegelikult ühtegi internatuuri kohta ei olnud, aga nõue, et arstik saab siis, kui sa oled 2 aastat üldi internatuuri ära teinud, oli olemas, aga õppekoht ei olnud. Ja siis juhtuski nii, et see 92-3-4 õpetajad enamus töötasid ja läksid ravimfirmadesse, sellepärast, et neil ei olnud võimalik, neil ei olnud kuhugil minna majale. Ja sa olid 6 aastat õppinud ja mis sa siis oma haridusega ikka teed. Mõni muidugi hakkas pankuriks. Meil on päris paar mitu pankurit seal ka. Ja enamus läks ravimfirmadesse ja ütleme üks võibolla 10-15% inimestest, kes 92-3 lõpetsid, on tegelikult arstidena, et seal tekis selline väike tagasilöök, ma arvan, ka meie arstkonnale. Okay. Aga kes jõudsid ennem lõpetada, enne seda nii-öelda segast aega või seda õnneliku aega, siis nemad on minu esimene kursus, kuhu ma astusin, kus ma oleks pidanud tegelikult lõpetama, kui ma poleks saanud meestele. Nemad on praktiliselt 100% arstid. Nii et sellised olid need ajad ja sealt see seltsi liikumine nagu pihta hakkas, nii et seal oli päris mitu sellist praktilist vajadust. Ja ehk siis peamiseks praktilisteks vajaduseks oli siis välissuhete loomine, et saaks Soome minna ja ühtlasi ka siis nii-öelda sellest arstide sõjalise väljaõppe lõpetamine oli siis teiseks. No see Soome sõit oli juba see kõige seksikam osa sellest osast. Põhiline oli ikkagi see elukorraldus ja see sõjalise õppe oli ikkagi väga karm niisugune väljakutse meil. Aga kui Ivo teie olite siis nii-öelda algataja, siis Kristiina ja Sirli, te tulite juba nii-öelda loodud EAS-i. Et muidugi Kristiina, ma tean, et teie ajal oli rohkem nii-öelda ka ülesehitamist juba. Et kuidas te üldse sattusite EAS-i? Ma tean, et on teile, et ma tean nüüd ja seal. et tegelikult mina sattusin ikka kohe nii kui me ülikooli tulin, siis minu juurde tuli siis üks praegu tuli silma arstsi Tartus, Andres Külama.
ja ütles mulle, et kuule Kristiina, et see oli septembrikuus, et teeme peo, et ja tule seltsi, et tema, et meil on vaja esimese kursuse esindajat, et sellel ajal oli seltsi juhatus koosnes siis kursuse esindajatest ja siis oli seal seltsi president, laekur ja sekretär. Ja hästi oluline oli just see kursus esindajate osas. Ja ma ei osan nagu ka öelda, et, no, et kes siis teine see võiks olla, ma sõnu ja tulen ja no, korraldame siis peo ja tegelikult siis see sai kõik väga hästi tehtud. Ja sellest ajast ma sinna seltsi jäin. Et algus see tundus maru keeruline, et president, seltsi president sellel ajal oli Birgit Volmer ja tema siis koos Jarno Aabistiga, kes oli siis nii-öelda lõi selle teadusgruppi ja oli siis teadusgruppi juht sellel ajal ka. Ja edasi, et siis nemad kahekesi tegelesid nii-öelda selle paperimajandusega ja välissuhtluse ka, kes siis teile selle Ryan praegu olgus ja siis hakkas tegelema hästi palju. Ja niimoodi see läks. Niimoodi läks. Aga mitu liiget teil oli, et kui meil alguses oli 45, siis 10 aastat hiljem mäletate, oskate öelda umbes? No, meil hakkas seltsi, ütleme seltsinduseks tegelikult otsast pihta, et vahepeal oli mitu head aastat, eks, et seal oli nagu sellist aktiivsemaid aegu ja oli siis selliseid nagu soikujanud aegu. Et paar aastat enne siis seda oli selts suhteliselt soikus olnud ja selline suur paperimajandus ja ülesehitamine hakkas siis jälle pihta, et ütleme sellised suured muudatused ja struktuuri loomised, et kes mida teeb, mida on vaja, kuidas on vaja täpselt, et info liiguks ja üritused toimuks, et noh, et see kõik oli üks suur diskussioon meil seal kogu aeg. Aga me saime lõpuks hakkama, et noh, oli küll igasuguseid jagelemisi, aga see kõik oli hästi tore, et kõigil oli nagu suur motivatsioon, et noh, ütleme, see IFMSA täisliikmeks saamine, eks ole siis see, et arsti teaduskonna dekanat üldse aksepteeris sellist asja nagu selts, sest nad ütlesid, et noh, siin parastat tagasi siin oli niisama keegi eri ja midagi ei juhtunud, eks ole. Et noh, meil oli hästi selline motivatsioon, et noh, et selts peab lugema, et selts on oluline, eks. Et tegelikult tänu sellel, et arstide liit ikkagi toetas meid ja võttis sinna oma maja meid, et me saime tegelikult need kuidagi need asjad käima. Et meil isegi oli arvutis seal ja kõik telefon oli, see oli mul see telefonist, ma ei tea, oli mul 20 aastat hiljem ka peas, et see oli päris äge oli selles mõttes ja need juhatuse koosolekuled olid ikkagi regulaarsed, kogu aeg toimusid, et kõik oli kohal olema, et no, nii läks, et siis aktiivsed inimesed tuli järjest juurde ja ütleme nooremate hulgas oli rohkem isegi. See arstide liidu osa oli ka päris oluline meie ajal ka, et nad võtsid nagu meid enda nagu õlma alla, see hakkas siis nagu pihta, et doktor Ellama ja kes selle arstide liidus olid, et nagu hoolitsid sellest, et tudengid oleks ka sinna nagu haaratud, et see oli nagu väga niukene ka liigutavad, et siis et sa ei olnud päris nii sama, ei tegelenud millegi. Aga noh, see lehtude koristamine ümber selle pehtari meie seda ei pidanud tegema, siis ei olnud veel arstide liidus. Ja siis mul tuli üks asi veel meelde, mis oli veel nagu see 91 aastati ülikoolis üliõpilas edustus. Ja selle nii-öelda edustuse taasloomise komissionis me olime ka, et olime selles aktiivsed. Ja see oli nagu kogu ülikooli üliõpilasi hõlmava siis organisatsiooni taastamine. Ja me juba osalesime ka esimestele valimistele, võitsime need valimised. Ja seal mina olen olnud edustuse, kas see oli president või asepresident või juhatuse või asejuhataja, nii et seal oli ka nagu mitu sellist ja väga kiire aja jooksul, selle 2-3 aasta jooksul, see 4-5-6 kursus oli ikka väga põnevad tormilised ajal, aga ma lõpetasin ülikooli kõige aega, pluss 2 aastat tagasi. Minul läks kõik õigeaegselt kõik, aga ma vaatasin need pilte, kui ma kes küsid, et saada mingi pilt sellest ajast, et ma just otsin seda IFMSA mingisugust pilti sealt, aga ma sattus näppu täpselt see, kus meil oli selles Balti kaitsekolesis oli üks suur pall ja ma nii mäletan seda palli, kõik olid nii ilusad, seal oli meil, siis meil oli juba kitsas juhatus ja laiendatud juhatus ja ime asjad seal kõik ja mõtlesin, mis palli see oli, mul ei tulnud üldse meelda, üldse ei tulnud meelda, mis palli see oli ja siis minu kolleegil, onkoloogi doktor Kerli Puuske, kes oli siin ja tegeles väga palju välisvahetuse töögruppis ja tema on minu kolleeg praegu, eks ju. Temal on see nüüd see uuem, see EAS-i raamat, mitte sellises, vaid temal on see uuem, see paksem, eks ju. Ja siis seal oli see 10. aastapäeva kutse ja see oli see pilt seal juures, ma sain aru, et ahaa, see on 10. aastapäev.
et vaatasime, et on väga väge või, et kogu siis kõik tähtsad professorid, dekanaat ja puhkpilliorkester ja kõik olid kohal, et see hästi on. Ja kui korona lubab, siis meil on ka plaanitud siis selle aasta lõpus üks suur pidulik gala. Nii et hoiame kõik näpud ilusti põidlaid pihus, et ikka toimub see uhke 30. juubeliaasta pidupäev nii-öelda. Aga kuidas teiega, Sirli? Ma vaatan, et vanemad on siin jutustama hakanud ja nooremad on väga huvitav oli kuulata. Ja kui ma kuulasin, siis ma mõtlesin, et natsuke on samadele küsimustele vastama, siis ma üritsin ka meenutada. Ja minu jaoks oli see hästi niimoodi, et mina tulin arstiteaduskonna täiesti valge lehena. Mul ei ole suguvõsaluslik arsti, ma ei tea mitte kedagi, ma ei tunnu mitte kedagi. Ja siis ma tulin ja siis sellid mingid väga karismaatilised eavisi tegelased, kes kohe alguses tegid nii tutustava õhtu. Ma ütlen, Tartu Ülikooli siis raamatukogus oli seal suures saalis selline töögrupi juhid ja asjad ja et tolle enne president oli Gilbergas, kes on ju ka väga karismaatiline ja seal oli neid noori säravaid inimesi, mitmeid, kellest nii mõnegagi ka edaspidises karjääris olen kokku puutunud ja suhtlen siiamaani. Ja siis see tundus kuidagi nii ainuõige otsus, et kui ma juba arstiks tulin, et kindlasti ja see tundus siuke nagu auasi mingil määral isegi seltsi astuda. Ja üsna varsti tuli siis, ma liitusingi siis ära selle esimese tutvustusüritsemalt ja siis oli 70-20 juubel tulemas nagu siis järgmisel sügisel oli siis ülikooli algus ja siis aasta alguses pidi olema. Kutsuti siis inimesi korraldustiimi, et 20. juubel ja nii ja siis ühe oma rühmakaaslasega, kes praegu on ortopeedia resident, mõtlesime, et mis seal ikka, et lähme siis sinna koosolekele vaatame, mis saab. Ja läksime siis kaks noort rebast esimest korda elus Pöpteri juksus sisse ja see seiskond, kellega, kes siis oli tolleaegne juhatus, et oli Rosenbaum, Peter Peel, Ingrid Lestorf ja Marta Velgan. Nendega me siiamaani oleme väga head lähedased sõbrad ja nendega koos 20. juubel tegelikult tehtud sai, et see oli väga tekis selline eluaegne sõpruskond. Yeah. Ja ka siis juba tegelikult ma tunnetasin ka väga seda, et arstide liit, kelle majas me ju tegelikult ka olime, et me olime küll esimese kursuse tudendid, aga me tundsime ennast perekonna liikmena juba. Ja see kindlasti andis ka indu oma vabast ajast panustada ja pilgutada, et see siuke kommuuni tunne tekis tegelikult koheselt. Ja ega sõpru leiab EAS-ist, EAS-ist leiab ka endale eluaegseid partnereid. Meil siin mitmed on 11 leidnud. Aga mul on küsimus teile, et kas te olete kunagi tunnud, et need tutvused, mis te olete siit saanud, on teile avanud mingeid uksi, mida võib-olla kõikile teistele ei oleks olnud avanud peale siis arstiteaduskonna lõpetamist või juba sellel ajal? Kindlasti. Mina näiteks leidsin ka oma eriala tegelikult läbi selle, et see aasta, kui ma olin tegelikult akadeemilisel puhkusel, et rohkem seltsile pühendada ja natuke ka kuna ma läksin kuueselt kooli kunagi, siis ma mingi tundsingi, et kuidagi väga ruttu neid läinud, et ma tahaks natuke rahulikumalt võtta ühe aasta. Ja siis me tegime tegelikult ühtesükest ühist seminaari Tartu Arstide Liiduga õpetamisest, kus olidki siis arsti õppejõud ja arsti üliõpilased. Ja seal tutvusin ma sellisel, mis oli ka nagu Neverent, kes on küll anestesioloogiga tolle ajal, ta tegi ka emosolveid ja nagu temaga kuidagi saime jutu peale ja siis ma ütlesin, et mulle nagu tundub see põnev, kas ma võiks valvesse kaasa tulla. Ja aasta oli 2013, mul oli tegelikult kaks kursust läbi ja ma läksin ka esindaga ühe valve emos ja sealt maani ma olen selle arvastus esimesest silmapilgust erialaselt. Ja ma ei ole ülikooli ajal ühegi teise erialaga mitte mingit ligilähedaski sidet leidnud, et see kindlasti tuli sealt ja praegu olla Simo resident, ma ei ole mitte ühtegi osakonda sattunud, kus mul oleks mõnda tuttavat ees. Nagu arsti, vanemad siis kas vanemad residenti või siis juba nagu lõpetanud eriarsti, et igal pool, igalus osakonnas, kuhu ma sattun. Ja suurte saigates konsultante ikkagi igalt erialalt leiab kellegi, kelle juurde ka minna, ütleme, et isikliku küsimusega kui on või vajab. Nene Vent, Egon Portnova oli EAS-i sisesekretär. Just. Selle ajal, kui mina olin esimesis. Ta oli lihtsalt vanemast elu. Jah. Aga mina tahtsin öelda, et üks on see, et nagu igapäevaselt puututa kokku ja satud võib-olla mõnda osakonda kokku töötama või keegi tuleb sinu juurde või pöördub, aga tegelikult, et
kui EAS-is ise olla, eks ole, no, miks peab ajalugu teadma, eks ole, muidu pole tulevikku, eks. Et võib teha minevikku, muidu pole tulevikku, et ma ütleks, et väga paljud asjad, ma vaatagi siia otsa tegelikult, et see vähel, kui meie toimetasime, et oleks jäänud tegemata, kui ei oleks olnud EAS-i endisi presidente. Et ütleme need tutvused, et kes teab, kus saab, mida, kuidas saab, eks ole, mis moodi organiseerida või et kelle poole pöörduda, et nõu küsida, no, saada ütleme, teadmisi, kuidas asjad peaksid olema või midagi sarnast. Et ma arvan, see on see, mis on hästi oluline. Et üks on see, et ma igapäevaselt tööl suhtlen, et, et meil on ka mitu korda on meil olnud tudengid täna osakonnas EAS-i presidente isegi. Üks või künnekoloogis tahtis saada, ma kõik ei mäletagi peast, aga kõik on väga tublid olnud, aga just see, et ma mõtlen, kuidas meie oma asju korraldasime, oma üritusi tegime, et väga mitmeid tuntud nimesed on veel, kes on olnud EAS-i presidendid. Ma ütleks, et mõni võib-olla ei olegi neist arsti teaduskonda lausa lõpetanud, eks ole, nii sattunud nagu nendele. Jah, lainetele siin, et läks organiseerimistuhin nii üle teha, et aga tegelikult on see olnud kõik selline edasiviiv jõud, et väga raske on mõelda seda kõike nagu ilma ette, et meditsiinis me saamegi toetada nende inimestele, kes meditsiinis on, et see saab ka päris ruttu selgeks. Aga nüüd on nüüd muidugi see, et miks siis EAS üldse loodi alguses, aga sinna lisandub ka veel välissuhete omamine. Et nagu te rääkisite nii-öelda, et koostöös nii-öelda siis arstitudengite sees, tutvustest, sõpruskonnast, aga ühtlasi meditsiin ei jää ainult ka riigi sisse, vaid see on siis nii-öelda ülemaailmselt. Ja siit ongi nüüd liigume natukene edasi järgmise teemablogiga, kuna meil hakkab aega vaikselt otsa saama, siis et äkki Kristiina teiendate kõige paremini, olete nii-öelda tuttavad siis IFMSA-ga ja välis suhetega, et kuidas, mis te arvate, et kuidas üldse sai alguse 2003. Aastal või kus tuli üldse see idee korraldada niivõrd mastaapset üritust, nagu selleks oli IFMSA peassamblee Pärnus? Ja see tundub praegu võimatu, ma saan. Absoluutselt, täiesti võimatu. Aga täna, ütleme, varem on need noored, ütleme, rohkem elasid unistust, et sa julgesid asju ette võtta nii, et nad ei mõelnud, kas need ka teoks saavad, ma pean unistama. Et tegelikult see otseselt nagu minult endalt see idee ei tulnud, aga mul see idee iseenesest meeldis ja ma ei tahtnud sellest mõttes nagu edasi mõelda, et kuidas see nagu saab. Et, aga see tuli sellel hetkel, me oleme siis juba täiesti liikmed, eks ju, 99 Mehikos Monterriist teleraiend tõimele see täiesti liikme staatuselt ära, mis kõik valad makstud. Et asju oli põlgades ikkagi enam ainult. Ja siis me käisime ju mitmel nii-öelda üritusel juba, et enne seda oli ju, ei olnud mitte March meeting ja see teine July meeting või mis siis see teine? August meeting, jah, sorry. Et oli siis nii-öelda EOM, Exchange Officer meeting ja siis oli GA, General Assembly, eks ju. Et mina olen ainult ühe selle EOM-il käinud, siis kui see oli Koopios Soomes, kus kohas, eks ole, väiksest kohas, sügavas põhjas. Et ja peale seda muudeti selle nagu March meetinguteks ja siis kui me mõtlesime, et oli mina olin siis juhatuses ja seal oli Aiki Kadri Kask, mida on ta kaupine lõpp Soomes ise, Marko Pärtelpoeg, Kaisa Üprus, Aari Passu, olime seal koos ja mõtlesime, et kandideeriks ka, et me tahaks nagu Eestile mingit promo ja et noh, kandideerime ka, et no mis see siis ära ei ole, eks ju. Aga kas te uskusite, et te ka saates? Asutades me mõtlesime, et me kandideerime. Aga siis sel hetkel tuli nagu välja, me olime seal Serbias, seal oli üks sükkene suusa kuulud, kus see meeting toimus seal märtsis, sükkene suht sükkene askeetlik olukord, sükkene väga lõbus seal. Ja kandideerimis tuli välja, et me olime ainukesed kandidaadid. Ja selle peale me nagu ei mõelnud sel hetkel väga palju, aga noh, samas, eks ju, me mõtlesime, et noh, me ei hakkama kandidatuuri ka ära võtma, et noh, küll see lugu kõik ilusti välja tuleb ja arvestasime seal, mõtlesime, et kus me midagi võiks saada, et ega me seda eelarvest nagu väga ei mõelnud. Ja kui see asi siis nagu päriselt tõeks sai, eks ole, siis me hakkasime korraldama seda ja siis see algus või küll natukene nagu pahviks, et noh, et nii mastaapselt peab ette võtma, aga tegelikult see kõik tuli välja. Et me kirjutasime ka palju projekte ja meil väga palju abi oli, ütleme, siis oligi nagu eelmistest presidentidest, kes aitasid meid siis, et kust mida saab ja kuidas saab ja ega ma ei saa öelda, et noh, me igale poole kirjutasime ja nii edasi, et dekanat aitas nii palju, et organiseeris meil arvutiklassid ja me tassisime neid arvutid ja asju,
et noh, me tegime selle Pärnus, eks ole, sest Tallinnas oli liiga kallis. Aga kuidas üldse Tallinnas siis Pärnusse saadis? Bussidega. Mina kuulsin mingit kuulujutu, et isegi lausa rongreid. Ei, see oli, võtta, ma siin vaatasin ka, et noh, praegu just keegi enne ütles, et alkohol on halb ja kõik nii edasi, eks ole. Noh, meil olid ikka need igast partid olid, mis oli nagu eraldi teema, et seal IFMSA isegi selle juhatuse koosolekul, et igal selle miitingul, et millised peod on, et noh, et siis vaadad üle, kas ikka kõlbab või ei kõlba ja mismoodi, eks ole. Ja see National Drinking Party oli siis nagu hästi oluline, et need rahvusjookid ja asjad, et see oli just kõige ägedam pidu alati. Et aga nüüd me pidime kultuuriprogrammi tegema ja Aari Passol siis noh, mõtlesin, et noh, et mis kultuuriprogrammi seal me siis Pärnus saame teha, eks ole. Et noh, mis seal Pärnus teha, seal on märtsi algus, et see on juba puhas jääs ja seal on mitte midagi. Et kõiki seal tulid igalt poolt riikidest, nad olid lennujaamad, kõik nägi joppedest tühjaks ostnud, kõigilad ühtemoodi kolasid joppet seljas. Umpalt nii külmas enne olnud, et mingi -5 kraadi oli. Aga siis ma mõtlesin, mis me siis teeme, et noh, peame siis Tallinnasse viima, et noh, kuidas seda mitut seda inimest Tallinnasse saab, et kõige odavam oli rongiga. Ja siis tellid eraldi rong selle jaoks, jah. Või see käiski, jah. See, ausalt öeldes, kui ma lugesin seda EOS-i 25. juubeliaasta raamatut, mis siis anti välja, siis mina mõtlesin küll, et kuidas tuleb tulla isegi sellise idee peale, et mitte rentida bussi. Ma enne rendiksin pigem lennuki kui rongi ausalt öeldes. No kõik kaaneb rahast alati, et kõik, kes midagi organiseerivad, tead, et kõrdat on eelarve ja siis tuleb see, mis tuleb, et midagi teha pole. Et see Strandi hotell oli meile hästi tegelikult tore, et kui seal IFMSA miitingut oli enne keel, me olime just vahetult enne seda meie miitingut oli Taiwanis, Taipeis oli miitingeks ja seal oli mingi 5 tärni hotelli, et seal oli ikka nagu vau, olid kõik asjad, eks ole, ja siis tuli see meie selline tagasivõinlik Põhjamaa sinna, et noh, et aga samas see nagu hästi meeldis, et sõike tõine meele oli, noh, sõikast ruumi, kus sa oled, kõik olid nagu koos pidevalt, et keegi ei kadunud ära, et eks Pärnus aga kuskil minna ka ei olnud, et siis oli selline vahva oli see tegelikult. Meil on siin natuke nagu esmakursus, et võib-olla värskendame mälu, et kindlasti endale seda mainitud, aga IFMSA on siis International Federation of Medical Students Association, mis on siis üks suurematest tudengiorganisatsioonidest üldse. Ja tegu on siis meditsiini valdkonnas, et siis ühendada ja liita kõikide riikide arstitudengeid ümber maailma. Aga ma tahtsin küsida, et kuna lennati kokku üle kogu maailma, siis kui palju üldse oli, et andad natukene perspektiivi, et kui suur üritus see ikkagi oli? Kui palju oli seal osale? Et... Üle 500 oli kokku sinna. Üle 500? Jah, jah. Et meil see, ütleme, see esimene õhtu meil oli enda teatris, eks ole, oli nii-öelda see avamine siis ja meil patroon oli Siiri Oviirdema ja sellel ajal sotsiaalminister, et ma ütlen, see on minu ka üks elusündmus oli see, et meie kui korraldajad läksime siis sinna lavale, et noh, et kõik kummardavad ja räägivad ja plaksutavad, siis eks noh, selline moment, et nagu ees, kui ma tulin siit treppist alla, siis noh, mis naiste rahvastega võib just, mõrtsin oma kontsa ära, mõtlesin, mul on terve pikk õhtu eesel, et mis nüüd saab ja siis noh, kalpsesin sealt siis pärast välja sealt ja siis Siiri Oviir tuleb minu juurde ja küsib, et noh, ma olin taga kokku puutunud kõikide nende projektide ja asjadega, just oli IFMSA, kui ma olen korduvalt kirjutanud ja küsin, et Kristiina, et mis sul on? Ma ütlesin, et ei midagi, et ei, ma ütlesin, et ei, et vaatab, et oi, et mis suga nüüd juhtus, ma ütlesin, jah, et ma ei tea, et ma pean nüüd ära minema ja Siiri ütles, et ei, et kuule ära muretse, et mis su jala number on, et aha, meil on sama number, et võta minu kingad, et vaatame, et mul on täna valimiste õhtud, mingid valimised olid parasjagu ka käimas, et ma lähen kodust läbi nagu nii, et võta need kingad, et pole iga ja siis ma käisin siis ministri kingad. See on otsus mõttes, et see oli nagu väga vahva. Et tudengina on nagu see hästi positiivne, et kõik suhtuvad sinust nagu sellise hästi nagu suure armastusega, et sa oled nagu tubli ja äge, et seda peab nautima. Ma tean, mis see mass meetingu organiseerime, kõige rohkem mändis oli see, et me elasime tegelikult tervese aasta aega, siis on tüblikad kõhus kogu aeg. Kogu aeg midagi võis nässu minna, eks ole, et kas mingit rahvad ei tule või keegi ütleb midagi ära või kuskil piiri peal kellegi ka midagi juhtub, kes tuleb sealt kuskilt jumal teab, kust Afrika riigist, kus kunagi varem poldud Eestis käidud, eks ole. Et meil oli Aiki, Kadri oli tema, kes tegeles siis nende viisadega, et meil oli nagu ära jagatud, mina tegelesin nii-öelda rahaasjadega, Aari Passol tegeles siis sotsiaalprogrammiga, Aiki siis, kes oli meil siis nagu see suur juht, siis nagu me valisime tema, et tema siis nagu vastutab sellest.
tema siis tegeles nii-öelda selle välisministeeriumiga, et selle nagu eraldi teemad kohe ja siis Kaisa tegeles siis selle hotellindusega nii-öelda selle majutuse asjadega, et me jagasime need ära, et siis me saime nagu enam-vähem hästi teha ja Marko Pätterpakk, kes oli ka meil tiimis, et tema oli siis ka üks aeg president, eks ju, et tema oli siis laekur, et kes siis ülekandeid tegi kogu. Seda ma tean, et see võtab väga palju. Ja. See laekvari ülekande, see on väga alahinnatud töö, ma ütlen ausalt. Olen ka mina korraldanud lennurõpureisi ja kuidas neid ülekandeid. Ma pidi muidugi tagasi kandma neid rahasid, sest kõik jäi ära, aga noh, see selleks. Aga sellest välisvahetustega ja üleüldselt siis erinevate IFMSA koosolekute ja assambleedega, et Kristiina, teie olete käinud vist kuuel lausa, on mul õigus. Kus kohas? Kuuele üldassambleel, kuuele. Ma isegi ei, isegi ei oska enam öelda. Ma olen ühe korra välisvahetuses käinud. Välisvahetuses käinud. Jaa, ma olen välisvahetus ka käinud. Ma olin esimene, kes käis Ameerikas. Et Kadri Julge sellel ajal oli välisvahetuse töögruppi juht. Ja minu mõelest oli see Taanis, oli meil see meeting siis. Just oli see augusti meeting. Ja meil oli seal päris mitmekesi, kuna see oli nii lähedal ja siis ta käis selle nii-öelda selle USA välisvahetuse töögrupi poisil seal järgi kogu aeg ja tahtis kindlasti saada seda lepingut ja ütles, et temal on presidendil vaja kogu. Ütlesin, kui mina välisvahetuse lähen, et siis ma lähen taaks sinna minna. Ja siis ma käisin seal peale viiendat kursust vist ja sealt mul see onkoloogia huvi tegelikult tuli. Et nagu näha, siit onkoloogia huvi tuli välisvahetusest, eks ju, emo huvi tuli juba teisel kursuselt. Et aga kuidas teil oli, et kas te kirjutasite juba ainult, kirjutasite ainult erinevatele lepingutele alla või jõudsite ka kuhugi välisvahetusse Soome näiteks? Ei, ma võin ausalt öelda, et ma ise ei sõitnud mitte kuskile. Sest et see oleks nii-öelda antud ajahetkel, kuna seda jälgiti, mis oli nii suur asi, siis ma ei saanud ise endale seda lubada. Lasin kõiki teistel liikudel ja arvan, et selles mõttes nagu vaata, kõik on maailmas tasakaalus, kõik, mis sa teed, tuleb sul tagasi. Ja ma olen saanud pärast väljas õppida tükk aega, nii et selles mõttes ma ei kahetse ka seda, et niimoodi läks. Et... No välisvajaduses üldse vist see on rohkem selline, ütleme, et sa vaatad ja mõtled, ütleme, võõral maailma teen väga palju tegevad mõte Euroopa riik, eks ole, et meil Kavor Sirko, minu kolleeg näiteks, kes oli ka välisvahetuse töögruppi juht, eks ole, tema käis kõik minu mõelest, et Ida-Euroopa riigid läbi, ütleme, päris üks, ütleme, mis Ukrainad, Moldovad, käis, Ungarid, kõik sellised kohad, eks ole, mille keelt ilmselgelt ei osanud seal, eks ole. Et tema oli väga huvitav seal suvesid veel. Meie käisime Marili Silmajaga, kes on anestesioloog ja lasteaeglas. Temaga käisime seda esimest lepingut sõlmimas Soomes, aga see reisi harjuks me tegi oma kulu ja virredega nagu selles mõttes, et siis ei olnud mingid selline sponsorlusi asju, et eks see Eesti ja sellega seltsi areng ongi olnud ka selle kogu Eesti areng, nii et kus see täna oleks selle konverentsi korraldamine tehniliselt oleks ta palju lihtsam Eestis. Et täna on neid konverentsi korraldamise abi jõudu siin päris palju, aga teie täiesti ees ja paperitööd ruumi plaanidega ees, kes kus läheb, mis moodi, kes mida teeb. Ma mäletan, meil oli mingi pidu oli seal õhtul. See oli tükk aega ja diskussioon, kas selline pidu üldse kõlbab või ei kõlba. Ma ikka räägin, mis pidu see kõik oli, aga ühesõnaga me pidime seal ise sellised nagu asju seal meisterdama, eks ole, et mitte keegi ei ostnud või saanud, vaid me pidime ise neid seal kokku panema. Me oleks terve õhtu seal, et kümmed kesi tegime neid seal. Meil oli seal strandis, korraldustiimil oli see üks suur tuba seal ja siis me seal iga õhtu siis meisterdasime igasugused asju, mida oli, et seki ise. Ma vaatasin just need pilte ka, et kui me kandideerisime isegi, et ma ei tea, miks me selle teo valisime selleks nagu motoks. Ma ei tea, kus see nagu üldse tuli. Et me mõtlesime, et noh, et kas nad siis mõtled, et nad ei... Me vist ise olime kuidagi uhked, et me sellised eestlased oleme sellised nagu tasakaalukad, mis arvasime vist, et noh, et see tigu on sellike aeglane ja tasa sõuab kaugele ja jõuab, eks ole. Noh, me olime nagu nii palju saavutanud, et me tahtsime seda ka, et siis jõuame jõule kaugele. Aga siis ma vaatasin, et me ju ise joonistasime need kõik need plakatid. Praegu nagu ei kujuta hästi ette, et sa lähed nagu kandideerima kuskile ja sul on nagu paar slaidi, siis eks ole, kõik võidu nende floppide peal, siis jõud isegi need CD-sid või toid floppid olid kõik, mul on veel kodus alles, sest terve unnik tõid floppisid, mis seal oli. Ma ei tea, kuhu neid pärast panna saab enam, aga
aga ühesõnaga see oli jah siuke ise joonistatud plakatid ja asjad. Särke sai küll juba trükkida kõvasti, seda sai kõvasti teha, aga kõik muu oli ja ise tehtud, hästi tehtud. Sina räägid floppidiskidest, siis see seltsi esimene põhikiri trükiti minu trükimasina, mis on päris nagu trükimasina, mida ta võid nagu muuseumis teha. Et ma käisin ülikooli ajal Jumelis Eesti ülikooli selle malemaga, üliõpilas malemaga käisin Jumelis. Ja siis sain sealt nii palju raha, et kui ma tagasi tulin, siis ma ostsin endale trükimasina. Ja aasta siis oli umbes 89. Et see oli niisugused ajad, et nad ajad on natuke muutunud. Absoluutselt. Täna ei ole enam CD-si, täna on ei. Täna siin muutub ikka tohutult. Mis minul on nagu hästi oluline, kui sest ajast enne rääksin siin, et kui me vedes olime. Et ütleme see kõik see EAS-i aeg. Et see, ma ei kujuta ette oma ülikooli aega ilma EAS-ita osalt öeldes, et ja ma ütlen, et mul on väga kahju kõikidest tudengitest arstiteaduskonnast, kes selle EAS-iga ei liitu ja kes ei saa osaleda nendes tegemistes ja nendes organiseerimistest, sest et see on nagu selline tõeline fun, et seda tunnet, kuidas koos teha midagi ägedat, seda kuidas inimesed kõik mõtlevad ühte moodi ja tahavad ühte asja ja töötavad koos, et seda sa jäädki edus otsima. Et see on lihtsalt nii äge, et need inimesed, kellega see tiim, kellega me IFMSA miitingut nii-öelda korraldasime, eks ole, me olime tükk aega käisime pärast koos veel. Ja nüüd praegu elu on kõik viinud, ma ei tea, kas erinevatesse riikidesse, erinevatesse kohtadesse, eks. Aga see tunne, kuidas kellega midagi koos teha ja kuidas asjad siis välja tulevad, kui see motivatsioon on nii suur, et see on väga väge. Et see võiks jäädagi niimoodi. Absoluutselt, me loodame ka, et see tapsub see sama tunne, et väga hästi nagu sõnadest pandud. Et ma mäletan ka just seda, et ka olidki mingid raskemad nagu kooliajal hetked ka, et siis see sama tiim tegelikult vedas välja ka sellest nagu, et noh, leiti see aeg, et küll ja küll on seal Pöplaris ka südajuni ja seal edasigi õpitud ja siis vahepeal tehtud jälle mingid projektivärk ja siis okei, võtame nüüd pool tundi ja nagu mul on hoomeopis arvestus, et vaatame edasi ka korra üle ja siis teeme jälle muud fani edasi ja olen ka nagu Pöplarist otsa ja läinud kontrollitud tegema Pöplarisse tagasi, et see kõik oli lihtsalt selline ühtsus ja see energia, mis sealt nagu tuli ja see on tegelikult nagu jäänud ka edas, kui midagi väga tahta, et siis see kõik on nagu võimalik. See andis seda usku inimvõimetesse ja kolleegidesse ja sõpradesse. See meeskonna edu kogemus võib-olla kannab siin ka hilisemas elus, et sa võtad jälle ette ja võin teha midagi, mis tundub nagu võimatu ja teed selle ära ja saab võimalikus. See võib-olla see ka on kasulik kogemus, mis sa siit saad, sest pole vahet, mida sa tegelikult teed, kas see muudab elu või ei muuda. Muidugi sa arvad, et see muudab totaalselt kõik. Isegi kui alati läinud kõik plaanipäraselt, siis tegelikult need sotsiaalsed oskused, mida EAS vandis lisaks sellele akadeemilisele, et võib-olla ma teen kellegile liiga, aga minu arvates need, kes olid EAS-ist ka, nendest lõpuks tulevad ka paremad arstid ja paremad... Ja absoluutselt, sest seal on ju ühtlasi ka meeskonnatöö ja meeskonnatööarstidena väga oluline. Aga kõik üles, et me kahjuks peame oma esimese poole juba lõpetama, just läks jube huvitavaks, aga väga ilusa noodiga lõpetame siis meie esimese osa. Külalistel ja ka vaatajatel on 15 minutit aega, et juba natukene kohvi, võta üks laiakene, sirutada, ringutada ennast natukene ja siis tulge kindlasti tagasi, sest nimelt meie nüüd avalikustame ja esimest korda nii-öelda laiemale seltsile tuleb siis päevavalgele meie uus logo koos uute meenetega, uue visuaaliga. Ja ühtlasi ärge unustage küsida küsimusi meie kallitelt külalistelt, sellepärast, et juba vähem kui 15 minuti pärast saame nendele vastused. Võt, aga kohtume seni. Tere tulemast tagasi, kallid kuulajad. Nüüd on meil see huvitav ja põnev hetk saabunud, kus EAS 30 peakorraldaja Margus Lomp tutvustab meile juubeliaasta, ehk 30. juubeliaasta visuaali. Hei seltsikad! Ma olen Margus EAS-i juubeliaasta üks peakorraldajatest. Loodetavasti olete nüüdseks kõik näinud EAS-i uut logo, selle visuaali kavandeid, mille tegi meile siis disainer Taavet Kohal. EAS 30 tiimil oli
25. juubeliaastast lähtuvalt plaan samamoodi teha uus logo ja ka muuta natuke seltsi visuaali. Sellest saigi siis uutest disainidest inspireerituna see logo, mida te nüüd näete. Lisaks logole saab olema uus juubeliaasta visuaal, see tähendab uusi värve, uut fonti ja kindlamat visuaali kasutamise struktuuri. Seltsi visuaali muutmisest on muidugi juttu olnud juba mitu aastat, mitu juhatus on sellega tegelenud. Ja juubeliaasta logo loomise protsessist siis olemegi jõudnud oma mõtetega EAS-i terve visuaalse identiteedi ümber kujundamisele ja ühtlustamiseni. Kuid praegu naudime fakti, et vähemalt selle aastal näeme seltsi teistes värvides, huvitavama logoga võib-olla ja muidugi, mis kõige tähtsam, limited edition meenetega. Võt nii, aga võib-olla kõiki teagi, nüüd võib-olla ekraanid lähes, tegelikult praegune EAS-i logo ei ole üldse esimene logo. Nii vahetusi on olnud päris palju. Ja siin nüüd tekib ju küsimus, et me kuulsime teo maskottidest, muidugi see on IFMSA üldassambleega või peaassambleega seotud. Aga Ivo, kuidas te üldse jõudsite esimese logoni? Ausalt, seda ma hästi mäletan. Sellepärast, et see logo vist pidi olema ja sealt see tuli, aga see nagu ei olnud sellel ajahetkel nagu kõige tähtsam või ütleme. Ja alguses olid need teemad, millega, see oli ikkagi ellujäämine, kuidagi hakkama saamine ja see, kas see logo oli nii naa või ja eks seal, mis seal logost on, eks seal tuleb antud ajast, seal võib-olla veel see nagu sarnaseid logosi olid, võib-olla nendel farmatseutidel ja nii edasi, et see kuskil sealt, et ideed tulid, aga et sellist töögruppi oleks meil olnud, kes logoga tegelikult on, see oleks olnud ikka väga ulmeline sellel hetkel. Et need on nii suure teemad, mille saab täna ja täna ongi see maailm ongi ju muutunud, et võimalused, digivõimalused kõigil teil, mis meil ei ole mõtlemeerud, et ma olin väga progressiivne, mul oli trükkimasin. Täna on teil kõik need võimalused olemas ja antake aga menna, et see vahetane loo nüüd hetke proovin, et ja. Mida iganes. Et mulle isiklikult väga logo meeldib ja ma loodan, et nüüd saabub olla kevadisel üldtaja koosolekul võetakse see siis ühehäälselt vastu ka. Aga eks näeme ja vaatame ja loodame ja ootame. Aga kuidas teil, Sirli ja Kristiina, kas te mäletate midagi enda ja logost? No mina mäletan seda, millest meil see raamat on, seda raamatut. Mm. Et ma ei tea, kõik näeb seda ei näe vist. Ma lähen näitan meie kandidest vaatajatele. Meil oli sellel isegi tempope. Ma ei oska öelda, kui hästi te näete, aga, aga palun. Ja see hakkas muutuma, siis ütleme sellest, et kui mina hakkasin lõpetama ülikooli, juba peale seda hakkas muutuma, tulid siis need, mis elustamisvõtted või mis seal on, et läks nagu selliseks rohkem selliseks tehniliseks see lugu, aga ütleme, arstiteadus on ju vana ülikooli eriala, eks ole, et ülikooli üks põhierialas, et see raamat ja ülikool olid ikka nagu hästi olulised, et noh, see arsti uss siin, eks ju. Et see oli, nagu ma tean, meil oli temper ka siia kirjutatud veel ümber ringi siia Eesti arstiteaduse üliõpilaste selts, et siis mul oli ka selline temper siis tähtsate paperite peale panna, siis et ma mäletan, aga minu jaoks oli see raamat oli ikka põhiline, aga see oli enne meid juba. Et see oli jäänud sealt kuskilt ikkagi. See oli see taas, kuidas saadik. Ma arvan ka, et seal oli S ja see mul oli L oli vahepeal, aga alguses, aga siis see muutus meil S-iks. Meie oli L oli. Meil oli mõni selline temper ka sahtlis veel. Ma loodan, et tal on kõik kriitikus arhiivis alle, kui väga vähetud. Mina mäletan, jah, ikkagi see logomust, et korra läbi käis ka, et kus oli jäädki siis kaks mehikest. Ja ma mäletan seda, et oli arutelu, et võiks nagu rohkem värvi olla. Just mingi tekis see hele sinine, aga on ka mingid kotid ja asjad tehtud ja mingid rinnavägid ja mis tuli mingi roosa variant ka kuskil, midagi ma mäletaks mingitest rinnavärkidest. Ja nüüd on need värvid ka natuke muutunud, et üks EOS-i uutest värvistest on tegelikult need samad värvid, enam vähem samasse tooni nagu mul püksid praegu alas. Aga ja eks logo ja visuaal vajab alati aegvält uuendamist, sest et aeg liigub edasi ja ega logo peab ka edasi liikuma. Aga EOS-i uus juubeli logo on küll valmis alustama uut kümnendit selles ajaloos, ehk siis jah. Aga heidame siis ikkagi natukeseks veel pilgu minevikku. Nimelt,
Meil on siin järjekordne klipp teile tulemas, mis on siis Sirli kümnendist pärit. Nii, siin oli siis väike klipp umbes 10 aasta tagusest ajast, võib-olla isegi natukene vähem, kui Helen alustas siis sellise kampaaniaga nagu te näete mu särgilt, et siis mina usun Eesti meditsiini tulevikku. Et Sirli, teie olite sellel ajal siis EAS-is üsna tegev ja lõite kaasa selles kampaanias, et mida tähendasid üldse Heleni öeldud sõnad EAS-ile? Jah, pean tunnistama, et pidin ka ise otsima raamatust välja, et tegemist oli siis detsember 2011 ja Helen oli juba enne seda, kui ta presidentiks sai, ta oli väga palju väga inspireerinud, Helen oli näiteks ka minu tuutor. Ja Helen oli kogu aeg selline optimismi. Siin oli siis väike klipp umbes 10 aasta tagusest ajast. Meil on väiksed probleemid. Palun tehnoloogia inimestel panna vaiksemaks või endi hääli või kuule üksteist. Et Sirli? Ühesõnaga, oligi siis tegelikult tollel ajal oli vist mingid probleemsed juhtumid ka meedias. Meedias oli väga palju just järjest kuidagi sellised negatiivseid sõnumeid, et teadupärast meie arstidena meedias ennast kaitsta ei saa, aga patsient saab meediasse öelda, mis ta tahab. Ega patsiendi omaksed. Ja siis ütles Helen need sõnad ja ma mäletan, et mina ja Oliver Rausenbaum saime sellest piisavalt inspiratsiooni ja kuidagi see tegi nagu helgemaks selle sellise mitte väga ilusa aja. Ja me otsustasime, et me tahaks Helenile kuidagi tagasi anda midagi ka ja talle ka näidata, et ta ei ole üksi, et neid uskujaid on veel ja sellel on potentsiaali. Ja ma mäletan, et me mõlemad õppisime mingiks arvestuseks. Ja sinna õppimise kõrvale siis öösel suhtlesime ja rääkisime siis sellise asju. Ja me siia maali, kus juures alles nädalaga tagasi oli veel rääkisin sellest, et me siia maali tea, kus me selle energia võtsime, et olles pool ööni õppinud, teinud arvestuse ja siis me läksime, me printisime seda välja ja me läksime seda suure plakatiga, mis ikka sõike suur kanga peale, me läksime altkirju koguma. See oli keskel oli siis see mina usun Eesti meditsiini tulevikus on siia maali õppleris, ma usun seina peal. Ja me läksime ja me täiesti me ei tea, kus siis julgust oli, me astusime Tartu linna valitsusse sisse ja dekaani juurde ja ülikooli rektori juurde ja me reaalselt saime ka igale poole jutule. Ja me saime sinna selle ühe päevaga juba väga autoritaatsel enda inimesed nimed ja sinna peale ja kogusime siis neid juurde. Ja siis EOS-i jõulupeol mõtlesime Helenile selle siis üle pidulikult ja sellest tegelikult kasvaski välja siis see suurem kampaania, kus tulid ka need särgid, kus see tiim suurenes, me nagu ka mõtlesime, et mis see peaks hoidma siis inimesi nagu Eestis, et me kõik tunnetasime, mina olen täpselt nagu Helen, ma ei ole päevagi soome keelt õppinud ja ei plaanis seda ka teha. Ja me hakkasimegi siis selle nimel vaevanegama, et Eesti oleks atraktiivne koht ja abiarstindus oli juba seadustatud, aga see süsteem oli väga lapsekindel, et seda oli väga arendada ja seda siis ka populariseerida edasi. Nii et tegu oli ikkagi siis lõpuks, te seadsite, kui ma õigesti mäletan, te seadsite eesmärgiks siis, et projekt kestab kuni 2020. aastani. Ja kuidas, kas tunnete, et te nagu jõudsite oma eesmärgini või kas on nüüd see suhtumine arstidesse, kas on muutunud see, kuidas arstitudengid juba näevad nii-öelda arstis õppimist, kuidas teised näevad arstitudengid, kuidas see töökoormus on langenud, kas te arvate, et see on nüüd nii-öelda projekt jõudis oma eesmärgini? Eesmärgid olid üsna suured ja ilusad ja ma arvan, et sinna veel pikma minna, aga ma arvan, et väga palju on ka ikkagi see süsteem veel täiesti paremaks, et kui aastal 2011 oli veel väga üksikud abiarstid, siis näiteks regionaalne EMO-s on praegu ikkagi üle 10 abiarsti kindlasti ja see ongi ilma nendeta ei kujutaks näiteks EMO ennast ettegi. Ja neid, kes jäävad ikkagi Eestis seda kogemus saama, on kindlasti rohkem. Ja on, ma arvan, ka võib-olla neid rohkem, kes lähevad ajutiselt ja kes ikkagi perspektiiv on oma koduma töötada. Ja mis rahanumbrisse puutub, siis kindlasti palgad on muidugi oluliselt paranenud. Aga mis minu jaoks on olnud motiveeriv, et just ei ole võimalik kuidagi rahasse konverteerida seda väärtust, et saab töötada oma kodumaal oma emakeeles. See on hindamatu.
ja ma usun, et ka meedias tegelikult on tulnud seda positiivset osa nüüd juurde. Praegu muidugi on see jälle läinud kriiva teisele poole, aga see on juba epideemiast ja muudest uskumustest. Absoluutselt. Nii, aga nüüd kuulajad on jõudnud kätte selline aeg, kus meie kallitel külalistel neil on lõpuks näiti võimalus vastata teie huvitavatele küsimustele. Veel ei ole liiga hilja. Saate oma küsimusi sinna samasse Slido platvormile üles postitada ja ka olemasolevaid likeida. Ja siit üks küsimus tuleb, et mis on olnud teie kõige meeldivam meeldejäävam EAS-i üritus? Et ma arvan, et see ikkagi nii-öelda organisatsiooni, minu jaoks on see organisatsiooni ära loomine ja sellega hakkama saamine, selle koosoleku ära pidamine, need inimeste kokku saamine ja see start, et see tegelikult oli ikkagi, muu tuli juba nagu loomuliku jätkuna, aga et see me saime selle tehtud, et see oli tegelikult vahva ja see, nagu te näete, et siin teid tõesti hakata pisarelt nii-öelda panema, kui sa mõtled sellega, kus see organisatsioon täna on. Ja millest me kuskui alustasime, et see on võibolla ongi see lugu ise on võibolla kõige algusest tänaseni. Mina ei oska ka ühte ainsalt välja tuua, sest meil oli ikka läbi aegade väga palju need uhkeid ja suuri sündmusi ja sellised, mis kõige rohkem mulle ikkagi meelde jäänud, ütleme ka need sellised töised õhkkonnad ja tegemised, et millegi ette valmistamine või ma mäletan, et olid mitmed sellised sündmused, et siis me olime seal nii-öelda see toimkond oli koos ja siis midagi organiseeris, et sageli kellegi juures või kuskil ja et just see tunne jääb nagu sisse, et kuidas need asju teha, et neid üritusi teist ükskord me tegime mingisugusest veest ja vee kasulikusest, sest see oli jõelgi vist haridusgrupiga vist mingisugune üritus pidi olema sellele täpselt tehtud, tegime, kõik oli väga äge. See tuli kuidagi nii lihtsalt juba, et suuri üritusi sai ka teha. Meil oli veel selline asja, oli nagu Balti sõprusklubi ja koos soomlastega siis. Meil oli kuskid rahvusvahelisi projekte oli palju. Aga ma mõtlen sellised isiklikud, mis minu jaoks on sellised meeldejäävad ja mis ma mõtlen, et ma enam vist küll ei julgeks, on ikka sellised. Kuidas ma olen mõnikord pidanud siis reisime esindama seda seltsi, et ma arvan, et ma enam ei läheks, et siis ma läksin sellistel tingimustel, ma enam ei läheks. Siin on juba mul hirvutav ise esmakursusena seltsi tulla, et see, kuidas ma tegelikult sattusin, oli ka niimoodi, et revisjoni komissioni, jos see oli liiget vaja ja siis mulle helistati koosolek ajal, no nii ja näite, nüüd on aeg kandideerida. Ja siis, aga absoluutselt, et hirvutav võib olla, aga samas kui sinna sõidub, et sattuda, et siis läheb juba ludinal. Kuidas Sirli, teil? Ühte konkreetselt on ka juba raske välja tuua, et nii kui sa selle küsimuse küsid, siis mul läks film kohe peas tööle, et väga mitmed hetked tulid kohe meelde, et tõesti see 20. Juubel oli ka, et see lõpu pidulik ikkagi legid ja ülikonnad ja bändid ja asjad, mis oli siis, ja see kuidagi kogu, me nägime nii palju vaeva selleks ja need unetud öid ja kõik oli ja siis lõpuks oli sellise EMS-i maja, mis on hästi üliõpilaseltsi maja, jah, seal oli siis pidulik lõpukse pall ja siis ma mäletan ühte taevaskoja seminaari, mis oli siis aktiivgruppi seminaari, kus said EAS-i väärtuselt siis paika pandud. Ja nende sõnastus muidugi pärast võttis veel 20 emaili kindlasti, et seda lõpliku sõnastus siis korrigeerida ja neid hetki kindlasti oli veel, et ma tean, et mis oli sõike hästi spontaanne hetk ja mis mulle kuidagi väga ka meelda jäänud on ja mis on selles EAS25 raamatus on see, kuidas siis diabeedipäeva raames terve juhatus koosseisus või jälitmese koosseisuna läks äkki Võrru ka siis mõõtma, et see keel meil oli koosolek ja siis kaks tükki pidid minema ja siis mõtlesin, et aga teeme juhatuse väljasõidu. Siis meil on isegi üks juhatuse pilt tehtud, siis seal kuskil Võru Selverist, et mitu juhatuse liiget on vaja, et mõtled on veresukult. Siis oli kõige vastus täiskoosseis. See oli ka selline spontaanne, aga samas ka mõnus kvaliteet aeg koos. Mis ka oli järgnes mingile väga pikale tööle ja see oli umbes ka see aeg, kui me saime sotsiaalministeeriumist ka mingit
positiivsed vastused siis oma rahastustaotlustele asjadele ja siis hetkel nii palju tegelikult. Eks tihtipeale see protsess ongi lõbusam kui lõpptulemus, et seal juba nauditakse lihtsalt vilju. Aga jaa. Ja mida rohkem aega edasi, seda kaunimaks need lood lähevad. Siin on kõige rohkem like on meil saanud üks küsimus, milleks on, et millistes ruumides selts teie ajal töötas, kus ja kui tihti kokku saadi? Meie alustasime ikkagi seal koosolekuid peeti uues anatoomikumis, mis tänaseks on arstiteaduskonna käest ära läinud. Aga see auditoorium on autente sellele ajale ja korda tehtud vanas stiilis, nii nagu see oli meie ajal. Ja seal olid meil need koosolekud, suured koosolekud. Ja siis seltsi aktiivi nii-öelda koos nõupidamised käisid meil minu ühika toas noorus täna 7 ruum, 713 oli seal arvatavasti. Et mul oli see kolme kohaline tuba ja sinna me seal seisis ikka õhtuti, kui vaja nõupidada. 713, jätke meelde, kes seal Meie oleme ikka juba Pepleri tänaval majas ja siis seal all oli siuke saun oli seal all. Ma ei tea, kas seal enam on, seal oli enne. Aga see, mis teha sellel ajal, kui meil seal oli mingi aeg lõpetati ära. Ja siis oli nii, et ütleme, mina käisin igapäev seal sisuliselt. Aga juhatuse koosolekud olid seal teisel korrusel selles viisekas koosolekute saalis ja siis üldkoosolekud me sageli pidasime siis Lindbergi auditooriumis. Okei, okay. Ja Sirli, kuidas teie ajal oli? No põhiruum oli siis ikkagi see Pepleri ja minul oli siis au ja rõõm kuuluda sellesse juhatusse, kelle ajal ka Maari mõis, siis tuli EAS-ile. Ja väga, väga palju brainstormimist ja ka tegevust oli siis Struve 8x17, et kus siis mina tudengiks läksin EAS-i läksin, siis elasid Kadri Kasak ja Maria Abel seal. Ja kui Maria Abel siis Tallinnasse ära läks, siis mina kallisin tema asemele ja elasin seal veel ka väga mitu aastat, et selle korteri seinad on ikka väga palju saanud natsukestega sinna asju ja kõike ja see põrandad ja seal on tehtud väga, väga palju igasuguseid projekte ja arutelusid ja kõike. Jah, ja tänapäeval on kõik koosolekud Google Meetis. Videokõnede saatel. No vahepeal ega meil kogunetakse seal Maari mõisas mingite väiksemate inimeste, väiksemate gruppidega, aga enamajalt on ikkagi Google Meetis. Kahju on, et ei ole kogenud seda neid suuri koosolekuid veel. Aga noh, mis on ikka? Eks jääb ainult loota parema aja peale. Aga mis oli seltsis olles teie jaoks kõige keerulisem projekt või üritus või siuke pihta hankamine? Ma arvan, et minu nagu mälestus nendest keerukustest on ikka see, et teisi ja rohkem üliõpilisi nii-öelda kaasata ja ära rääkida ja neid tulla nii-öelda kaasa nende. See ei olnud ju mingid väga suured väljakutsed, ei olnud selliseid ulmelisi projekte nagu siin hilisematel aegatel on tehtud. Aga et neid aktiviseerida neid inimesi, see oli nagu kõige, mida ma mäletan, et seda sai päris kõvasti tehtud ja otsitud neid erinevaid ettekäänd, et miks inimesed peaksid olema aktiivsemad ja osanud. See nagu oli minu ajal päris keeruline, sest need uusi väljakutseid, need seltsid ja organisatsioonid tulid ka veel ja ega üliõpiliste päev on ka lõpuks ikkagi limiteeritud ja lõpuks peab ka õppima. Aga ei, see oli nagu pool tulnud, me saime ikkagi tehtud oma asjad. See on tõesti väga aus, et vahepeal ei tuli ära unustada õppimist. Olgem ausad, mina ei ole see nädal väga palju õppinud. Aga noh, küll jõuab. Minu kursusel end Kaida Anni ütles selle kohta, et ööd on veel meie. aga selles mõttes, et mina ütles, et võib-olla mingi üritust või midagi raske, et meiega juhtus lihtsalt see, et kui mina lõpetasin ülikooli, siis kadus internetuur ära ja meie olime nagu esimesed, kes pidid siis astuma residentuuri ilma internetuurit. Meie olime need, kes tehtid nii-öelda selle tänapäevase programmi järgi. Aga samas me olid residentuuri kohti nagu ühe kursuse jaoks, aga samas need, kes olid internetuuris olnud, et nad pidid ka residentuuri siis astuma. Et me siis võitlesime selle eest, et ministeerium annaks siis kohti juurde residentuuri. See on üks põhjus, miks paljud läksid Soome näiteks.
aga mis tegelikult meie ajal oli väga raske, oli see, et eks, ütleme, see selts hakkas siis uuesti arenema ja ütleme, noored inimesed nagu me olime, et ega me ei olnud ju keegi seal palka millegi eest oma töö eest või midagi eest, et kõik siis nagu üritasid nagu oma parema äranägemise järgi seda seltsi siis vormida, et noh, et millised ametikohad kuskil peavad olema, milline peab see juhatus olema, et ütleme, see juhtimine ja vormimine ja see inimestega, ütleme, see seltsi asja ajamine, millises vormis see siis ikka nüüd täpselt peab olema ja kes siis kelle allub või vähem allub või juht, et see oli selline kõige vingelisem osa tegelikult sellest, et see võttis ikka tohutuid pabereid ja koosolekuid aega, aga noh, nii arenetakse, aga siin tagantjärgi pole midagi imelikku selles. Ma kujutan ette, et tegelikult kogu see selline asjaajamise ja vähese aja omamine on väga kasulik ülikooli ajal, sest et kui pärisellu jõuda, siis ega keegi ei anna sulle enam andeks, kui sa neid vigasid teed tulengina veel antakse, vahepeal antakse. Aga just nii-öelda siis kooli lõpetades on sul ikkagi vist. Minul on jäänud küll praegu selline mulje, et tänapäeva tudengid arsti teaduskonnas on nii targad inimesed, et kõik oleks nagu kuldmedaliga lõpetajad, et mina ei osu, et nemad üldse on asju, millest nemad üldse aru ei saa, sest asju pole olemas, mina mõtlen, et nad suudavad kõike. Et nii palju kui mina näiteks olen omal tööl, eks ole oma keskuses näinud, siis tudengid, isegi õpilasi juba, näiteks reaalkoolist, eks juba ka meie aiglal on see meditsiinivalkkonna, et mis iganes tunnid, et no väga noored inimesed. Ja kui näiteks abiarstid saadavad mulle oma CV-sid, saab sama abiarstinduseks ole, siis kõik on, mis olümpiaadid ja võitjad, kuldmedalistid, et jah, polegi midagi õpetada. Jah, see võib vahepeal niimoodi tunduda küll, aga uskuge või mitte, aga meile sisendatakse kogu aeg, et tulengid jäävad aina toimimaks õppejõudude poolt. Minu mõelest on vastunud. Ei, see või jah, muidugi võib-olla see lihtsalt motiveerib nende arvates meid rohkem õppima või midagi sellist, aga jah, see selleks. Tegelikult siin on üks küsimus arstikraadi kasutusalade kohta, et mis võimalusi ja mis eeliseid on tööturul siis väljaspool kliinilist meditsiini. Et kas te saaksite äkki rohkem rääkida, et mis üldse võimalusi on või mida saab peal hakata oma arstikraadiga, kui ei soovita reaalselt minna arstiks? Olen mina lõputud sellest rääkida. Selles mõttes, et iga inimesed tuleb mõtlema, kõik nagu mõtled peale, eriti kui sa oled EAS-is hästi aktiivne, on siigi mina mõtlesin peale seda, et mis võimalusi veel on, et noh, et kui ma olen nagu, mulle meeldib näiteks palju ringi käia, palju suhelda, et mida siis teha. Et üks võimalus alati on ju arstikraadiga hakata teadlaseks, eks ju. Andres Metspalul on tegelikult, ta ei ole mitte bioloog, aga geeniteenult on arst, eks ole. Et teadlase töö kindlasti on väga kiist. Et kui mõnda aega näiteks töötada arstina, eks, noh, täpselt kõikide ravimuuringute tegemine, meil on tohutud ju suured igal erialal rahvusvahelised uuringuorganisatsioonid, noh, mina olen näiteks Eesti esindaja onkogünekoloogilistes, nii-öelda Põhjamaade onkogünekoloogia organisatsioonis, ma kuulun sinna ühte teadusgruppi, mis tegeleb nende ravimuuringute algatamise ja tegemisega, eks ole, et väga huvitav asi mõtteks, et noh, kes nagu ei taha otseselt iga päev nagu tegeleda patsiendiga, aga noh, raviarst tahaks olla ja midagi uue ja hästi ägedaga tegeleda, et see on täiesti selline variant, et noh, teeme palju suhtlemist, palju käimist, mööda ilmaringi ja tegemist, et väga huvitav töö. Loomulikult ministeerium ootab avalis ülitarku inimesi, eks ole igal pool, kuhu saab, et arsti ütleme see kraad, eks ju, arsti meil oli aste nimetati seda, eks ole, ma ei tea, kui see täpselt praegu nimetatakse see MD ja ütleme, et kuidas need täpselt ülikoolis vastavuses on, et see tegelikult võimaldab ju, noh, seal ei ole mingid piiranguid, mida sa edasi tahad teha, et näiteks, et kui mina olin EAS-is, siis parasjagu toimus nii-öelda see Bologna protsess, ehk siis kus mindi siis Euroopas üle see 3+2 õppele. Ja siis kogu aeg arutati seda, et kas arstiteaduses peas ka kuidagi muutma seda 6 aastat veel, noh, kas seda saab kuidagi, et on nagu see baasharidus see 3 aastat ja siis tuleb see kliiniline sinna juurde, et kas selle 3 kliinilisega on midagi teha või sellega ei ole midagi teha. Et noh, see jäi ikka 6 aastaks nii nagu ta on, eks ju. Et arstiharidusega saab kõike teha. See on ju võrdsustatud, ta on nagu integreeritud õppekava ja ta on võrdsustatud magistrikraadiga ja väga paljudel
ju ametkohtadel tegelikult ei ole nagu üldse vahet , mis magistrikraad see on , vaid lihtsalt on lihtsalt nõutav magistrikraadi haridus , et see ei pea üldse olema meditsiinivaldkond , et tegelikult see , sest noh , mingil määral see magistrikraadiga võrdne on ju lihtsalt pandud sellepärast , et see näitab inimese võimekust , et kui ta on võimeline selle lõpetama , et ju ta siis ikkagi kunagi seal haridusakarates on , et ja . ja Riigikogu esimees Toomas Saar . distsipliin järelikult tal ikkagi noh , on ju ta võimeline tööd tegema ja olema midagi piisavalt järjepidev . jah , aga noh , kui siin nagu jälle teistpidi võtta , eks ole , et kes midagi muud saab teha , et mina pean ütlema omast kogemusest , et see arstiks olemine tegelikult täidab kõik need punktid ära , sest et kui me mõtleme , kes on hea arst , eks ole , et kõik tahavad ju heaks arstiks saada , et keegi ei taha halvaks arstiks saada , eks . et ikkagi on see , et sa oled nii-öelda hea müügimees , sa müüd iseennast , eks ole , sa pead oskama esineda , sa pead oskama rääkida , sa pead väga laialt oskama kõiki asju näha , sa ei saa vaadata ainult oma seda ühte asja , et minu see ravi on nüüd see ja nüüd räägidki ainult sellest ühest asjast , ma ei tea , maksast või mingist asjast ei ole , sa pead aru saama , et teine inimene sinu kõrval ei saa sellest aru . sa pead oskama seda seletada laialt ja kõigile , eks ju , sa pead oskama tiimis töötada . Sul ei ole võimalik hea arst olla , kui sa oled niisugune väga egoist , sa pead oskama tiimi luua , tiimis töötada , tiimi hoida . et kõik need oskused , mis iganes ametiposti sa võiksid edasi kujutada , on selles arstiametis sulle kõike vaja . absoluutselt . mulle tundub , Kristiina , et Eele on teile jätnud siia sõnumi . see on küll anonüümne , aga mulle tundub , et see on teie poolt kirjutatud teile . nimelt , Kristiina , me olime siiski aasta varem ühe , küll 10 korda väiksema , aga siiski rahvusvahelise ürituse juba ära korraldanud . see käis ilmselt eelmise pausieelse teema kohta , aga . see oli jah . ja me korraldasime palju asju ära . ma vabandan , kui ma kõike ei ütle . mul ei tule meelde kõik . siin palutakse soovitusi esimese kursuse arsti tudengile . mida te ütleksite ? mida te soovitaksite ? võta ja kasuta kõiki võimalusi , mis on nii õppimises kui muudel valdkondadel , see on elu parimaid aegu , mis sul täna on . just , olen nõus , et siis ikkagi noh , kohustused on oluliselt väiksemad ja need tuleb iga aastaga ainult juurde . ja kindlasti käia avatud meelega ringi ja alati noh , peaksid tegema , ma arvan , mingeid valesid valikuid , sest nagu hea otsustusvõime tuleb sellest , et inimene teeb erinevalt mõned valed valikud , siis ta saab hakata aru saama , mis on hea ja mis on halb , et kindlasti ei tohiks karta eksida ja mida varem teha ära mingid siuksed eksimused , millest saada head õppetunnid , seda nagu parem ja selle peale saab parema vundamendi , et avatud meel kindlasti on väga oluline ja sotsiaalvõrgustik on igas eluvaldkonnas kasulik . No mina tahaks öelda ikka , et hoia oma kaaslast ka . et ma mõtlen just nagu oma sõber tudengeid siis selles mõttes , et kui me mõtleme , et kui palju , ütleme , meie teekaaslasi ülikooli aeg siis jääb kuskile kõrvale või taha või kukub välja , et sellest on nagu hästi kahju , et üks asi on see , et ma ise olen tubli , hea ja kõik , aga ütleme , see teekond ülikoolis ongi ju sõbrad , mis iganes tuttavad , et mõelda selle peale ka , et vaadata , et teised oleks ka korras sinu kõrval . just , et see avatud meel kindlasti tähendab ka seda , et märgata inimesi ümberringi ja neid kaasata ja noh , aidata järgi , kui vaja on ja sest noh , väga palju kindlasti on ka sellised , kes tulevadki ja nad vajavad seda , et keegi võtaks käest kinni ja võtaks nad kaasa , sest nad ise ei julge minna , aga tegelikult nad hullult tahaks minna , et koos on alati kõike julgemalt teha . Neid sõpru tasub ka üles korjata , sellepärast et sõbrad jäävad sulle eluks ajaks . aga üks hoiatus oleks võib-olla mul ka , et kui nad esimesel kursusel lähevad nagu suurte visiiti , et siis natukene seda arvamusega võiks nagu ettevaatlikum olla , et kohe kriitikat ravimite osas ei maksa kohe tegema hakata . et isegi kui sul on õigus ja sellega olge siis natuke ettevaatlikud , kuula ja vaata , aga muus asjas saan aega minna nii palju kui saad . ja aga jah , kindlasti noh , mõeldagi selle peale , et kuvand hakkab algusest peale pihta , et pole algusest kuidagi sisse elada ja siis hakata ennast nii väga nagu väljendama , et alguses võib-olla sõbraga mõelda , et ma vist oleks äkki nii teinud ja siis kui sõber ka arvab , siis võib-olla kõik kolmandale inimesele ka rääkida . kas ei tähenda , et sul arvamust ei tohiks olla ? arvamus kindlasti peab olema , aga seda jah , tasub vahepeal endale . seda ringi niimoodi vaikselt suurendada , mitte kohe . natuke ettevaatlikumalt alguses .
ma mõtlen esimese kursuse tudengile, mina ikka ütleks ka seda, et ikka õppima peab ka, et ja et ütleme vanematel kursustel kipub nagu see loengutes käimine ära jääma, aga tegelikult need loengud on jube kasulikud ja ma pean ütlema, et meil oli esimese kursuse bioloogia eksam oli selline, et meil oli üks Ramasso oli meil siis, kes see oli selline kuri mees ja temal oli see eksami andmine nagu hästi nagu keeruline, aga et olenes tema tujust ja no see pidi täpselt teadma, mis selga panna ja kuidas istuda ja et lihtsalt, et meil olid antud siis nagu kursus vanemate poolt nii-öelda kõikidele eksami küsimustele nagu siis lahti kirjutatud vastused ja kui mina siis sain seal ühe pileti seal pidin talle siis vastama seal ja rääksin siis kõik ära, mis seal oli, mulle kõik peas. Ja siis ta ütles mulle, et teate, et te olete siin rääkinud absoluutselt kõigest, aga mitte asjast. Ja siis ta tuli välja, et see punkt tähendas hoopis midagi muud, et noh, see on minu probleem, et ma ei saanud aru, eks ole, et ma arvasin, et seal on kõik olemas, et ma ei pea nagu rohkem süvenema, et õpin ära korras, eks ju. No ma õnneks oskasin seda, mida tahtis, aga ma ei saanud aru, et seda nii pidi küsitakse. Et noh, ütleme sellised asju, et tasub ikka käia ja kuulata, et tasub ise nagu uskuda endasse rohkem, et mitte mõelda, et kui teised teevad minu eest. Ja kindlasti ka õppimisel nagu koostööd teha hästi palju ja aidata nagu üksteist järgi, et kui keegi jääb reelt maha, siis pingutada tema nimel ja aidata ta nagu järgi, et temale jääks mingit mitte arvestatud asjad, et see kaupameda on hoidada kaasas lihtsalt ja koosõppimine, ma ei tea, mulle vähemalt sobis palju rohkem, et see oli kuidagi, ma mäletan, kuidas me ikkagi esimesel kursusel ka aegalt turumehe ära rääkisime ja saime natuke kauem ja selle pakkumis olla ja koos õppida, et siis see toimis. Ja inimesed avanevad nagu erinevalt ja küpsevad, et selle mõttes tasub seda arvestada ka ise just ka. Nüüd on siin üks küsimus läbipõlemise kohta. Nimelt EAS seltsin on väga palju kasvanud ja nii ka tuleb juurde väga palju erinevaid töökohustusi ja kõik läheb bürokraatlikumaks ja keerulisemaks. Ja nüüd ongi küsitud, et kui palju oli teie seltsis läbipõlemisteemaks ja kuidas te, mis nõud annaksite siis praegustele EAS-i ja seltsikatele, kellel on siis natukene võibolla liiga palju olule võetud? Noh, võibolla meie ajal nagu sellist läbipõlemist ei olnud, et või ma ei mäletaks, või sellist terminitki ei tuntud veel. Aga et nõu oleks see, et võibolla ei pea kõike ära tegema. Nagu reaalselt vaatama, mis on vaja teha, mis nii-öelda võib teha ja sul ikkagi see õppimine on esimene koht, et esimene asi ja see tuleb ikkagi ära teha ja kui see hakkab häiruma või midagi segama ja selle arvelt ja oma elu ja tervise arvelt, siis see tähendab seda, et sa ei oska delegeerida. Sa pead ikkagi oma need ülesanded siis laiali jaotama või mitte võtma, oskama käia. Oskame ei öelda. Just, et väga oluline õppida prioritiseerima, et mida on vaja nüüd ja kohe ja ka planeerida oma tegevuse ette. Ja mina julgen seda tunnistada, et mina ja siis ka kindlasti põnesin läbi. Ja see tuligi sellest suurest õhinest, sest kõik oli nii põnev ja äge ja tore ja tekis sõike eufooria ja arvamus, et uni on nõrkedel, aga tegelikult uni ei ole nõrkedel, uni on väga oluline füsioloogiline vajadus, et kindlasti jah, panna endale siis, kui on rohkem mõistus, mitte nii väga eufooria, siis panna mingid piirid ette ja prioriteedid, et umbes kõigepealt ma õpin, siis ma söön ja siis ma teen seda, et Maslow püramiid kindlasti, vajadustu püramiid. No see läbipõlemine on niisugune teema, mis läbi elu käib arstidega kaasas, eks ju? Et sa põled kas läbi mingite suhete pärast, kas sa põled sellepärast läbi, et sa ei jõua kõike teha, sa tahad kõike hästi teha, aga sa ei saa hästi nüüdiks teha, sa ei ole oma tööga rahul, mis sa teed, eks ole. Et kui sa tahad kõike teha 100%, aga teed 90%, siis see on nagu sinu enes hinnangult leigud kuidagi mõjutab. Ja nõetakse ju ka seda, et eks ju, et läbi põlevad ainult need, kes ereda leegiga põlevad, eks. Et ja EAS siis ongi ereda leegiga põlejad tegelikult koos, et et just see, et selle kogu selle asja eeldus on see, et sa õpid arstiks, eks ju. Et kui tekivad õppimisega probleemid, siis tuleb tegelikult kõik muu ära jätta, mis ei tähenda seda, et sa seltsi maha jätad, vaid sa ütled, et mul on praegu stopp,
see nädal aega ma õpin, kõik, ma tegelen sellega ja siis edasi. Et ütleme, ma arvan, et seltse ei ole kindlasti põhjus nagu number üks läbi põlemiseks. Et selts pigem nagu hoiab seda ära, et ta no, viib need mõtted nagu ütleme sellised pingelt, mida see ülikool ise tekitab pigem nagu mujale ja asendab siis ütleme seda sotsiaalset tausta, mis muidu võib jääda siis pigem nagu, nagu poolikuks. Aga jah, selleks, et läbi põleda peabki põlema üldse. Jah, et noh, pannudki mingid suuremad eesmärgid paika, et mina võtsin endale ka aja maha, et noh, nii-öelda järele mõelda asjade üle ja leida need prioriteedidesse, et siis ma mäletan, et ma tegin endale sellise kontrollküsimuse, et kas see teeb minust parema ära kui olnud siniarsti, sest see oli minu suur eesmärk. Ja kui see vastus oli ei, siis see projekt teeb mulle. Noh, mingist hetkest ma lihtsalt leidsin endale selle. Kui see teenib minu suurt eesmärki, siis ma leian selle aja ja kui ei, siis see on kedagi teise projekt. See kontrollküsimuste leidmine on väga hea lipp, kavatsin kindlasti kasutada. Aga aitäh teile, ma arvan, et need olid väga head julgustavad küsimused või tähendab vastused küsimustele. Ja nüüd on teile viimane küsimus, et selles toonases Mina usun Eesti meditsiini tuleviku kampaanias oli mainitud, et 2020 aasta on nii-öelda projekti lõppkuupäev ja nüüdseks on see juba möödanik, me oleme juba 21. Ning siis, et kuidas või millisena üldse teie näete Eesti meditsiini ja EAS-i tulevikku? Mina arvan, et see tänane meditsiin, kus me täna oleme, võime siin alati kurta ja hädaldada, et meil on seda vähem ja seda vähem ja seda vähem. Aga tegelikult on juba tänane olukord meil ikkagi minu jaoks täiesti ulmeline. Et see, kus missugust ravi pakutakse, missugust ravi võimalused meil on, kus me oma selle ühelt poolt panusele, mis me meditsiini panustame ja see, mis see Eesti sellest välja nii-öelda võtab ja saab. Et see tegelikult on minu jaoks ikkagi ulme ja mu meelest on siin nagu võime rahulikult olla väga uhked, sest et paljudel rikkamatel riikidel kasarutud, kui sa vaatad lähemalt Soome süsteemi, et see patsientide nii-öelda hool, mis neile antakse tegelikult on ikkagi väga äge. Mulle see igatahes meeldib ja Eesti haigetena ma arvan, et nad võiksid ikka päris rahul olla, mis tähendab seda, et sa võiksid ka enamalt püüda ja alati me peame edasi liikuma. Aga samal ajal me peaksime täna olema ikkagi väga rahul, kui me täna juba olemas on. Et see on nagu minu nägemus. Mul on üks kogemus, kui ma läksin haiglasse tööle peale siis juba 5 aastat ülikooli lõpetamisest möödas ja siis ma vaatasin seal mõni nädal või kuu ringi ja ütles, et see haigla küll siin kaua ei saa püsida. Et see oli nagu minu esimene nii-öelda päris töölemineku mulje. Siis mu vanemad kolleegid tulid juurde ja ütlesid, et oi, et me kui me 35 aastat tagasi tööl tulime, siis ma mõtlesin täpselt samamoodi. Et see meditsiin jääb kindlalt püsima. Ja ma arvan, et see läheb nagu tehniliselt ja kõik muus mõttes paremaks. Küsimus on selles, kui palju meil on inimesi, kui palju meil on järeltulevad põlvkonda, kui palju meil on lapsi. Et see on meie püsima jäämiseks ja edasi arenemiseks väga tähtis tegelikult. Et need on momentid, millele üliõpilased, eriti ülikooli teises pooles, residentuurilast peavad ka mõtlema hakkama. Et meil on vaja, et me kestma jääksime. Aga selles mõttes meditsiini tulevik on, ma arvan, ikkagi meditsiin on minu mõelest maailma üks ägedamaid valdkondi ja arstiamet on üks kõige kihvtimaid ameteid ja ma arvan, et need inimesi, kes tahavad arstiks saada, on alati ja see tulevik ei ole üldse nii halb, nii et ärge üldse kurte, antke ka meelda. Mina räägis natuke teise külje pealt seda, et praegu on, kui üldse tudengid on kõik nii targad, eks ole, et tulevad sellised, no väga, nad on nagu kooliaeg juba olnud hästi sellised targad, palju näinud, palju teinud, et kõik tahavad saada tippuks, eks ole, et aga praegu on see tendents läinud nagu niiviisi, et väga paljud kogenud arstid, kes on jõudnud siis nagu oma tippu, eks ole, oma karjääri, siis otsustavad, et nad tegelikult nad tahaks minna kuskile mitte olla seal, ütleme, Tallinnas või Tartus haiglas või lähevadki näiteks Kuressaarde või Hiiumaale või Jõgevale või ükskõik kuskile Võrru näiteks, et kolivad sealt möllust nii-öelda eemale kõik. Et minul on olnud nüüd
15 aastat töötanud või , et on olnud selline võimalus , eks ju , et ma töötan , ütleme siis suures haiglas , väga suures haiglas , siis ütleme Eesti mõistes ja siis ma olen saanud teha vastuvõtte residentuuri aeg ma sain teha Valgas näiteks , siis ma olen võtnud Paides vastu Järvamaa haiglas ja praegu on meil siis endal see onkoloogia näiteks Kuressaare haiglas veel , kus ma saan vastuvõtte teha . ja ütleme , see õhkkond esiteks nende haiglate vahel on ju , ütleme , mis on nagu Tallinnas ja mis on siis väljaspool , eks ole , on oluliselt teine . Ja see arstiks olemine , see päris arstiks olemine ja ütleme see , et kus inimesed sust sügavalt lugu peavad ja sa ise tunned , et sa annad väga palju ja tegelikult sa saad nagu emotsionaalselt väga palju vastu , on just tegelikult sellistes väiksemates kohtades . Et mina tahaks nagu julgustada , et tegelikult ei pea olema suur arst suures kohas , et võib olla ka suur arst ütleme inimeste mõistes suures kohas , praegu ma mõtleksin küll , et kui oleks minu erialasid väga palju ja või näiteks ma ei oleks onkoloog , ma mõtleks küll , et väga , kui mu pere näiteks oleks sellega nõus ja kõik , et ma arvan , et Kuressaare või Valga oleks väga äge koht elamiseks ja töötamiseks . Et arstiks olemine , et seal oled sa nagu tõeline arstik , et inimesed peavad sulle sügavalt lugu , mitte ei ütle , et doktor , et teil on 5 minutit aega üle läinud , et mis nüüd toimub , mul on koosolek tunni aja pärast , mis ma vastuvõtule ei saa . Et ütleme , selliseid probleeme ei ole kuskil seal kunagi , et ei tasu , vähemalt ütleme oma praktikaaegadel tasuks minna vähemalt väljaspoole suuri keskusi kindlasti . See oleks nagu mina sihuke mõte . ja ülikooli ajal juba on juba see , et tihtipeale minnakse väiksematesse kohtadesse , sest et seal on rohkem antakse sulle nii-öelda otsustamisvõimet ja teha ja sa näed palju rohkem . See hierarhia ei ole veel nii nagu välja kujunenud , et on arstid , on õed ja on hooldajad , vaid sulle antakse rohkem neid otsustusi . Muidugi see on väga hirmus ka , aga ühtlasi on väga õnnelik . jah , mina näiteks tegin oma 6. kursuse sise- ja kirurgiapraktika Rapla haiglas . Siis ta veel ei olnud regionaalina võrgutatud ja seal ei olnud ühtegi residenti , mis tähendab seda , et kõik kirurgilised operatsioonid , mis seal tehti , sain kõikidele assisteerida ja sain kindlasti väga palju rohkem teha kui minu kursakaaslased , kes olid kas siis suuremates haiglates . ja ka praegu töötades siis Tallinna haiglas ja samas tehas vahelreid Paides kiirabis , kus ma ikkagi olen maakonnas olengi kõige kõrgem kiirabiüksus , ma olen käinud ka vahetuselt Türi labiseni , siis tõesti seesama , et seal seda ehedust on palju rohkem ja tõesti need talumajad ja need talumemmed ja tadid , et see on nii emotsionaalselt , saab nii palju rohkem sealt vastu . Just , et ma olen kõige maailmaparandaja nagu geeniga kogu aeg olnud ja ma arvan , EAS-is siis paljudel on see sihuke ühendav jõud ja see mingil määral ka soodustab seda läbipõlemist ja mina enda jaoks mingil hetkel sain ka aru , et ma saangi maailma parandada 1 patsient korraga . Et isegi kui ma veedan selle patsiendiga 2 minutit , siis tema jaoks see , ma saangi olla see 2 minutit , see arst , kes teda reaalselt kuulab ja vahel maakonnas juhtub , et ma olengi ainuke arst , keda ta on 10 aasta jooksul näinud ja see rõõm , mis sealt tuleb , et keegi reaalselt kuulab teda , isegi kui see ei ole meditsiiniline probleem , see ei ole kiirabiline probleem , see ei ole erakorraline probleem . Aga noh , minu valve kestab niikuinii hommikuni , et see tõesti , et ma saan sellele prouale anda , prouale või see 20 minutit , see on väga tänuväärne ja ma arvan , et mis nagu Eesti meditsiini puhul ka see , et 2020 niikuinii oli meditsiini jaoks kogu maailmas väga ulmeline aasta , et meditsiin ei ole kunagi saanud nii palju tähelepanu ja ma siiamaani mõtlen , et kuidas tõesti , kui kevadel olid peaministri kõrval olid ikkagi pressikonverentsil inimesed , kellega ma olen koos töötan ja näha arste valitsuse pressikonverentsil ja meedias , kui palju oli ka neid filme , mis tehti koroonaosakondadest ja asjast , et ma arvan , et inimeste teadlikkus , mida tähendab tegelikult reaalne meditsiin ja see töö , et see teadlikkus kindlasti suurenes sellel aastal 2020 . Kas see oli selle reproduktiivtervise töögrupi nii-öelda see hüüdlause , et päästad ühe elu , päästad terve maailma ? Ma pean kahjuks siin vastuse võlgu jääma , ma ei tea sellele vastust sellist on ju . ma olen nii uus , et ma ei tea , kui meil seal teisest aastast hõigatakse , kas see oli nii , aga ma arvan , et teie mälu ei peta . kindlasti .
Kindlasti mitte, muidugi mitte. Aga mõned julgustavad sõnad äkki EAS-ile või kuidas, mis te, või mis soovitus anda EAS-ile või kuhu te tahaksite, et EAS kindlasti jõuaks või mis suunad peaks võtma või mida ta ei tohiks ära unustada? Üks asi, mis on nagu võib-olla meditsiinis ja kui te mõtlete ja siin oli juttu ka sellest perit nii-öelda nendest väikestest haiglatest ja suurtest haiglatest, et see üks niisugune mõte ja mis meil võiks olla parem, on selline kollegiaalsus, sõbralikkus ja nagu teineteise mõistmine. Et see oleks üks teema, millega siit nii-öelda ülikoolist lahkudes, et oleks selline kollegiaalne, sõbralik ja mõistev suhtumine üksteisesse. Et see oleks üks asi, mida EAS saaks nagu kasvatada ja mille peale saaks nagu mõelda. Kollegiaalne lugupidamine, et sageli inimesed kasvavad väga suurteks arstideks ja unustavad ära, et aga ütleme, see lugupidamine võiks alata juba ikkagi õppimisest saadik, et aga mina tahaks, et EAS ikkagi kunagi ei unustaks nagu seda ära, et noorena ei pea kogu aeg nagu tõsiseid asju tegema, et võib teha ka nagu lihtsaid ja lõbusaid asju. Et see on nagu üks osa nooreks olemises, nii on midagi teha lihtsalt, et see on kindlasti see, mida EAS ei tohi ära unustada, ja sest see on liikmed ja ütleme sellistes juhtimisteemades ja ütleme projekti juhtimis, ütleme mis iganes need tähtsad projektid asjad on, et seda paindlikkust on hästi vaja harjutada endast, et EAS peab ka ajaga kaasas käima kogu aeg, et näiteks see logode muutused, eks ole, see on nagu väga hea näide, et kes peab ajaga kaasas käima, et mitu korda on EAS ajalus juhtunud, et need, kes ei viitsi ajaga kaasas käia või ei pea seda oluliseks, siis see selts lihtsalt vajub ära. Et aga nii palju, kui on kõigil võimalus seda viia ajaga kaasa ja kaasa ajastada, et see nii peabki olema, aga see peab ikkagi tulema nagu läbi selle fanni, et seda ei saa muud moodi teha. Just, et see on, nagu ma ka enda algusest mäletan, et see atraktiivsus nagu ka olema nii alguseselt, et tõesti, kui need rebased lähevad siin esimesel tutvumisüritusereis ja nad näevad inimesi, kes on säravad ja nad tahavad olla need inimestega samas kundis. Et see peab ja see atraktiivsus peab püsima kindlasti ja see peab olema siis vastavalt siis sellele publikule, et nad tõesti inimesed muutuvad ja inimeste maailmavaated muutuvad ja ka EOS-i tegelikult see sisu ja suunad on ju pidevalt muutunud ja peavadki, ma arvan, käima kaasas nii-öelda maailma suutega. Ja just tõesti, et endorfiinid on väga olulised asjad meile kõigile, et seda peab saama, kõik peavad regulaarselt saama. Aga sumpti huvide eest peab ikka sumpt ise nii-öelda nagu hea seisma ja seda sumpti nii-öelda huvide eest seismist läheb sul vaja kuni surma, nii et seda sa siit saad õppida. Ta kogemus saab sa siit kaasa ja seda on sul kogu elu vaja. Et see on ka üks niisugune, mis tuleb nagu tähele panna, et sa teed siis seda ka selleks, et õppida oma huve kaitsma organiseeritud, mille peale tänane demokraatlik maailm ka ikkagi nagu püsib, et iga üks selgitab oma huve ja oskab neid tema ideid ka nii-öelda teistele selgeks teha. Aga sellise noodiga me täna siis lõpetamegi. Oli veel midagi öelda? Ei, okei, vabandust. Ühesõnaga suur aitäh teile, et te kõik siia Tartusse kohale sõitsite, et olite nõus siin osalema ja meiega selle neljapäeva õhtu veetma. Ja tõsiselt meeldiv oli. Aitäh teile! Palju rõõme ja õnne! Ja aitäh kutsemast! Muidugi. Kalkiline oli. Seda on rõõm kuuda. Ja kallid vaatajad ja kuulajad, teiega me kohtume juba järgmisel kuul EMTil, ehk siis Eesti meditsiinitudengite päevadel, mis siis toimub 27. ja 28. märtsil. Ja pange kindlasti kalendrisse kirja, varsti tuleb ka info selle kohta. Tegu on siis järgmise EAS 30 üritusega.